cái nào Tane. ô Infobase Jel kêu đã chỉ bày lẽ các cô lẽ hay tuần mà tuần weekend kalta tan kan zo chia Berno Infobase podcast karon nila thấy na episode 84 ni beta rin maya podcast po ra kaltuwa nga lotang beta ang khop maya Itan pu podcast po ti tang ko khan. pa kan news te le race ti vela tin soi tur tamang ren si avan puai khak thế nga tinge loko Ile loksa taga itrenju eh. nga tinge le Kim Jong Un ay ang lutok tang laklobe. Screenshot lang ko ro. Nakinatan. tala kaltang mi Tapolo. tinge ai cái internet ni china po so lo so se la katang to Ah, nang mai itang ve shim shim Pinoy ko pe lain. tenang cái tàn lệ cho nắng mặn còn siêu mấy rồi tiệt Tiu na mai. Wale. Infobase gel phía ra chỉ bảy lên các cô lệ hay tuần chung mà tuần weekend kalta tan tàn rồi ta Verno podcast karon này là thấy đó na podcast po episode 84 ni veteran maya patien ra hay gần kaltuwa nga lo tam beta khop maya ni ngai tu tak thin tu te en support na zel po an base ya kan lom thit khop mai ti ha kan soi masadua weekend na kan thil senga tamang de nga de je chi chan tin te po kan soi chawa nga chon mark market saron lan that chu te ai guro te masa chon friday big ka kan soi nga practice akan ai guro ka ron tlan thang hau khop me pakhat na ron ye be je chi pahina chu ti rol chon adang hau Aprilia big kan soi tai la Aprilia kan uguro le be je chi pakhat na le pahina ron ye adang pahni Martin le Raul la ka practice atang khan ron che buai to te ka som na som pakhat na achan zo April dang perform thal tuk tho si han nga ti ka ti khan tan pi ti da ba khoi shinam te nga tong choi so ha chuan Ducati khan ron lang ve pu ka division tan ye pathum na ye bak na ya palina mak makes pangana so practice si apoi mol tuk lo ti de po kan tam me te kan soi kya na san so qualifying nga an position to shil to an ji ve pakhat to ta Q2 an le Q2 tlan to le race simulation ne te ka ti nga lo en thei na dawan yo ga vian kan soi lang ma sa April khan han tran la tro Friday kha ton kan manufacture tran ka soi soi la mo ko zo en han tran la enge April kha an i base ang na ron che le ngal da wem Friday ve la ka chuan i ve kha Ni base thawa April chat chat ka chu ma se base lo zo chat tha. Ai ugura kha ama kan soi photo sprint le hemi race ma a practice le qualify ho zo kan han chat thave thei to se chun o kan ti kha ara thleng chho ve ta der me ya Ka sai ka shia lom. kan sai ka ria if we turn on me Podcast ka lo en ve kan sai ka shia. chuan ni base lo zo ka kharon thleng chho kha ai ugura thleng chho ke chu kan lo ma nga i ama hi nge base na sa tak nen kan lo thlir thina ti me ra i hemi sprint le race tak ka ma ron son thei kha kan base kha nia chu kha kan soi chho je langa chuan Ducati ho po kha kan ti som khal tiang i ka base a kha na ron cha chho chaka tu tum kha chu Friday kha in ka hetro monte kha ta kan nai ron kala kan en dun he kha Program. So lai ultraviolet program zo akan man bo talking kan tlat ha. video edit pain kan ena kan base lo do khan munam phian kha po kha munam po kha i chula kan du tok sri phutera tro na kina han soi chho je la kan soi don nia Yeah. Kem kan belve du chu ni Friday kan soi hong ta bo ama sai ni china kan moite kan Aprilia hi Raul le i Martin hinga tinge chat chat lo chan ti vel kha question kha aron raise dewa khala kan tlem soi bel tur om man ka ria
Martin kha race masa aron Martin deuh nuai wang khanin ala dam chiang vak lowa 100% kan ni do 100% ni ka tlan thei don lo next race a hian atia lo khal sa khania khatiang deuh lek wang khanin hasan na tlem ani chu anga chuan Raul Fernandez kha aril phir appendix ana zai ngai don mun chu ti khania emergency a zai ani chuan tun race an tlan zo tak mo khami race le Berno le asen mi si dona chuan chumi nuwa chuanin adam chakdana zirin race dang amis don ya don lo tivel khani ta chu wang chuan dam do chen en kola aron ta thei shama ma se ani po kha dam chiang lo lu tuk pum na chung nen aron tlan ani wang khanin du tu sa mang chuan tlan lo chu ni me lama se real phir po ke te chun ta chak ber ni garinga ko vela an ko vi tho chuan Martin po aron Martin wa khan 100% lo chuan Marco Bezzecchi kha atlang thaviu don mo kan tila khan practice lampang kha chu du sam chu ta chi lo anga chuanin ai agura tlang thaviu amaro chu thil dang thil tuk kan kalmain helai subject b ka atop khanan Aprilia hian problem an nei ve ti chiang takin hemi track atang hian aron langta chu front end grip problem an nei tlat mai ni rider chen khata khami an har satna kha azul an khaldan ai nan lo wangin chen khata effectiveness azula chen khata chonin ti dui thei in amaro chu an ni po effect ve tho nakin a race kan soi choze langa abi takin Jorge Martin na khan front end confidence pakhat ma kan nei lo ka tlan chak thei tho lo atia ani kha effect na saber ani vela Martin chu tlan dan kan en hian kan hrianga on thei patopin akke maring burin kona speed sound ne na tlana khata hanin engamo a front end akke malampanga enge confidence atlo se chuan ta thei lo hal burta chu chuanin adam samvak lo ne khanin tam tak a effect ani pela chuan chu tho chuan market Bezzecchi po a effect a chuan role chu dam chiang lo sa kumna nen chuan ani po khan soi sel ve thawa chuan ai gura po khan race an tlan khan sprint race an tlan zo khan kha aron soi lang ta chen ni chu Aprilia khai khomin track danga an thlu hlu ang kha chu ani chi lo in lang Berno hian amar Berno kan ti veta Bruno kan ti thin khan nia sa ho tamzo commentator ta pon Bruno ti cha ma se an ma ni ber khan Berno ti tat me chu wang chunin moi te ang den mo Berno ti ve de pral to tu ta ka na ti li chu alam dan ti kian ti sam hi a tha kan ti than lo dan pon ni se let's not Americanize it. Come on. Ani tu te lam dan kha dik ber zel ABC CM2 ten zetan tin na mola zin ron ti deuh tat ang vel chu ti lo tha chu helai Aprilia big kan khai khom zo ni chu chuan du le adanga khanin kan suk la thenga enge a sprint te po soi kai to mela apoi to na pakhat te kan ti don chuanin ka zan ko the mai ang kala khan ke ngro soi bel dugal nei Friday kha tipal tiang Honda performance kha magin ti ve thawem ko ti kha ka du ke chu mir kha a khar to nuwa ron ti thin chu a kun lai se ti ro Honda kana soi theng nei ne mo Friday a khan yes mir le Morera kha magin ti ve thaw karin khala kha chu an performance kha an ni lo ang taka top 10 anon thleng kha chu aro pui ve khop be tun kubatan big chon ka ti Morera te chu thleng ve an mani le an bike khan amil deu mon chu o ka ti Honda kamo a rider te chu ti la ni chi lo me the a bike hey bike kian characteristic sang nei ta ni phung da tu na Aprilia ni phung kan soi zo che ta Honda pon du dan big anei ve nge ta khala ya khanin Honda ho ni dan phung kha atrek a hian mil deu mon cho ka ti chuan atrek hi an resurface ka tu na man an atrek chel to kan ti that kha optimum condition mo that thei ber lai ang condition ania
chu chuan in I nasa takin apui ani mai thea chuan bike zong khan kha track grip nei tha kha anon chorve ka chan chu an lap time I motor 3 changin fastest lap thar om vek yeah check resurface ka puan ter na soya chu ta tak chon uzo eng aron soi Honda po ka dia an thei palin ko ka aron tlan thei zual do mani chu ti na ru ha ke pong ko nei ve tho mo a chan chu kan hriat Ducati kan le zoi ma Ducati a po ke ko bak na che thalo rei to em me wa chan che chua ka mi ke ka chon boina nei ta lo mani chu ti turina ma po ron perform tha be bak na ya po te be sei lu tok to lo in ya ve ka sprint a ti qualifying sei la sprint ne sei chau to ve do mi ka lai ve ka chu ta ro ngoro zo eng kha Ducati kha sui du ani Ducati cham Ducati à chuan Alex Marquez kan soi tel hal do mi ta khang Alex Marquez aron comeback kha I BCI mai aron comeback ka ti teang I ba se hei Friday bi kha chuanin som pangana omta ka BCI chuan aron tlan thei thawa ti meyang ma se ama a wup a win a problem ang deflect kha a hun main karon lut letani ti kha anei deuh ta ang ka ti kha toy te soi te ang lai kha chu ti bel du moi te yeah Alexa sliam serious kan che chau ta aron let ma ka tia ka podcast sa po puan ter soya van nei top khok yang zong in ani na chin po ma ka tiang khop pat sa ron la san te ka chu mak ka tia morbe dile chu ron la smoke sa ma ni Friday bi ka pe ka zon mo Ducati kal chau dan morbi deli vole ilan mail outro qualifying po som palina qualifier right with Jota khania kami zo ka chuan ye qualifying ve kha soi chho tai la Friday kha in la soi pel du po ti kan soi thei tho don ta qualify ha ai agora lok qualifying nga I lo chho pain helaya enge atak ta kan lu pain manufacturer sang kan soi na kan Ducati kha tlem bel ve kan du chu Alex Marquez in soya aron leta amaro chu Saturday sprint race kan main ein withdraw chan kha ama in atak salama harsana ani ai main intina ta lau race a khanin atlan chuan in nek emo thepato patlan kha ngai to don ta entinan practice le qualifying te chu manin midang omlo lai te pon a chu theita ti khan track free de nan tan ta thepato pa chak chu tlan tho ma se race and start in first corner in no kom phe ti hulul angkha la zoom chi lo ni in ti pat la lo wangin kha kai withdraw chan ani amma in atak sa in atin lo ani lo a in withdraw chan khamo in ti pal a lo wang lemin kan chol le dewnga next a chonin kai hom to dewang in ka zoom to dewang ati khanita a team te phei chuan FP1 na tan zo khan tan to lo meron lo ti zo khania ba se amma khan eng ang chin chi ange ain push thei a limitations kha a shedu ta ama pon le team te be se a in aron tan tha theya bike a khal lo re to le a hliam to a serious am ko in chu I enge ke ni ta chon hi win ani to I tha thei pa top ang result ani to in kan thria chu wang chonin intina le chance om theina kha chon tun chumai chon na ti lo phati la ti a withdraw ta khanita chuan peko kha zo engan ron soya peko hi mithar ang deuh inaron race ma sa tang khana ron pieng thar deuh leka chan pakhata lo oma a front end settings kha anan thak khanin I bike rem nang chu apma hi apoi mo mani apma dik lo hianin atlan chak theilo hwal bur papa rather trend ka chon adik lo kha anti lui thei dewa trend ka chon an riding style wangin ti lui thei mi lo ta chu ting zinga chon peko kha om ve deuh leka Martin te ang deuh lekin apma lampang dik lo chon tlan thei mi lo apma dik chonin enge apma khana ti ter moti ang khop khanin adik le dik lo kha in thau tu ta tuna hianin apma front end stability lo mo apma nget lo a boirang kha avai chon bo chu ni lo ma se eng bo chen Ducati hian an siam that sak to tat maya chu wang chuanin atlan zong kha apma peko mo kong ko chak lu tu ko on mang ke ngaron tlan man thep deuh popok
ข้าเตียงข้าทุนเรสให้กันหูเล็ดแต่ข้าขันเกจูอาเรสข้าอาติหูนมเลจูลกตีอาจารย์จูว่าแค่สติเร่งรึงว่าข้าอีเปโก้แต่พอฟุ้ยนี่แชมเปี้ยนอันนี้เวทโทั่วดูกาตีมังโจกินตัวน่ะเพจนินตัวน่ะดูกาตีแล้วขันไล่เมกะเฮียนินโมดานโมโต GP เอร่าดูกาตีไรด์ตรงอะไรเหรอถึงเบอร์เปโก้ฮีมาร์เก็ตไอพอดมาร์เก็ตจูไปขับแชมเปี้ยนชิพอะไรละเจ้าเปโก้จูไปนี่ละตัวโมทินเรสวินโป้งอ่ะตัวโจดูกาตีก็ตีตรงอันนี้ฟังขานินดูกาตีก็ตีอ่ะคอนฟิเดนต์แต่ก็อารมณ์ขันเลเทียก็จูหมุนนมก็ตีจนดูแลsprint race แต่ก็จนสุดต่อไปละyeah qualifying ข้าข้าสวยดูตรงนั้นเยอะมากเลยเกทีมแต่ก็ดูจนสวยเวทีโตมาเสียข้าจู main race กันสวยตัวเนี้ยmain race manufacturer ข้าจะชุดใส่แล้วบ่หมดไปเดี๋ยวรีบไปเนาะเนี่ย qualifying ท่านตัดแน่เลยมากข้าโดนจะฉับขบเนี่ยนี่ที่ประกันนั่นปะนี่นั่นอยู่ที่ไม่โดนนี่ติดตัวนัวต่อไปกูรัน all time lap record ตลอดเสียงจุ่มนัวดิจิทัลตันยันปะนี่นั่นอยู่เวลาบอกเวลาเขาจะอัพวีก็เดียเรื่องสังตัวทนก็ enjoy qualifying เขาบอกให้จน Q2 บิ๊กเขาจะจนกูรันกันสวยฟ้ามาจนqualify ขัดเทหุ่นน่ะเรื่องสายให้จนไปสวยเอาบางตันตีค่ะอารมณ์เข่งติดเขาตาเขา all ตาอยู่แต่ลลจูเดียค่ะผมข้าโจนู่นไม่สกอร์กันเลยอันบุกบุกเบลตัดตลอดกุมินซีซั่นตุนซีซั่นmost demanding weather ทำให้ตุน race บิ๊กค่ะอันนี้สมัยเจ้าค่ะไอ้ก็ราคาจนเราติดให้เราบิ๊กปนยังไม่เทียsprint race ปะนี่น่าจะรอนเนี้ยส่วน main race พบปะนี่นะเดี๋ยวกันAprilia ตั้งพันสวยๆแล้ว qualifying และ sprint ค่ะจนดูก็ที่กันสวยๆตอนนี้ qualifying และ sprint ไม่ได้สักคันดูไหมแต่เราจะยังหันตั้งแต่โอ้มีคนข้าหันติมาสเตชันส่วนเรื่องไม่จะนี่จะตลอดให้กูรักกันสวยโฟตัวเงี้ย race อัตโตบลำปังอ่ะpace ถามังแล้วว่าไงจัดจัดหลานเทียคัตยาเงี้ยมีเล็บเป็นเนิ่มเทียกันมุฟตัวอามาดินข้าจนินคัตยังอังตูร์กันฮิซับกันเราฮิซับที่ไม่ละเงี้ยแข่งสร้างเงี้ยตัวกันไงตัวมาเสแข่งสร้างโทษแข่งสร้างจู่มาเสไอ้อุกราบนเสียข้าเราขันเราตัดเบสปรินเลยเรย์สักขันที่ไม่ยังแต่จนินปัจจุบันเพียงทัดปัจจุบันบักนายพออารมณ์เปลี่ยนทางสายเจ้าเชี่ยมวนเต้นจวนมาร์เคสพอคัมแบ็กตอนเปลี่ยนทางเลต้าจู่ว่าจวนนั้นโอกูระเตี้ยงเขาตาเห็นนี่อมให้กันที่เฮียละจอกินอันนี้เขาฟาร์สวินตูร์ดูรุตุกโตกันที่อันนี้นะอันเราลับล็อกตั้งค่ะมาเซ่ไอ้เรสที่หูน้ำตัวเนี่ยนี่เขาค่ะแต่ขันโอกูระค่ะอัพเพสค่ะอัพเลยที่บิ๊กโลเงี้ยเนี่ยค่ะเทียมเชื่อแล้วว่าบางนายค่ะอัตลาดชักครบไหมอ่ะทุนกูบอกเส้นตานอัตลาดชัดเบอร์นี่เฮียลิงกริงอ่ะจวนนี่ฮะมวยแต่ฮาร์สวยๆอ่ะองกุราชัดเจกันสวยรัวขันกลุ่มขันอันโซค่ะโซนโรขันลาวินตีนี่ค่ะตรอค่ะแต่ขันไอ้จู่แต่เราหูได้จู่อันหูพูดตีกันเสียกับหมูได้ส่วนหูพูดกันเสียอาจารย์ทุกกลุ่มสมนิปังอะไรกันเนี่ยอันนี้จ้าลุตุกินเทต่อเป็นหลานไรขันอันนี้ค่ะหาดำเมลเดี๋ยวขันแดงฟักเดี๋ยวขันกูเดี๋ยวขันละอมตัดเมโมขัดเตียงอ่ะทันตะพุงอัดหลานเวตัวจนอันตันจวนยังไงพุทธาเขาติดต่อไม่อันนี้เขาจะพุทธาในต่อเล็กต่อตาขัดเตียงอันนี้เลเวลอ่ะจวนจวนหมูน้ำก็ตีขลายค่ะจวนอันนั้นเขาก็ช่วยตื่นข้าวตัวเนี่ยเนี่ย水開得嚟度都sprint 傾發咗喎。水開逼數，水位不當，一親都緊咗呢，緊路停起嚟到全都冇一度嘅話，因為你rem路都邊落下啱啱全咯。咁嚟緊你 top 3看 Kelvin 嘅係 sprint race 冇。啱啱sabihin，熟力路得未就呢種。Aku man zo chen na chan ka chu at PM2 ania pakhat na chuan apat ni na chuanin
market sa le peko kha enula abig in market sa pe mel ka fresh lo takania podium ma khanin với các thầy chú à vắt chút đều lúc kamo à chào thì các chuyện lúc ta ai ông ra là hoi vel mấy mấy à thành bốc là về mang lâu một tí vel tụi nia kami vel vàng khan ni nằm phim tụi con của mình ra cái gì khan vật tí đều chen những cái chuyện chuan rồi về cái sợi cá à đi thấu in cái chuyện à rục tắc chuan in cái tiếng này dễ đơn chuan hụt from về vel thì yang tí kha thì à ông về thì chuan ai ông ra tan chặt thì lớn chân kha market sa mà nếu là có problem mà khan race thì là mà khan in cái tăng chắc thế mi lâu thì Ducati pace ang khan cái tăng thế lâu thì à thì là mà khan mo chuan à top là mà chuan in ai gura factor cái thì mai thin nghe tire thật to lâu lắm bằng aron tăng chắc lệ thế à ai gura special na mi kharon na amaro chu à top don thế pa khan in claim nghe moni extra cái này cái ring mà sẽ ai extra này khan lo mà bằng này ka va push khen thei ta lawa tia chuan main race sorry sprint race khanin Ducati patni khan soft tire pang bi ka rear tire midang zong zong in medium and man line hi video lek kan soyanga tun ma in podcast ma salama te kan soi to thina Ducati hian in software engineer tam tak an roya race simulation and rana eng chu mi tire chu pangila lek engza nge thathakin atlan the ti vel lo simulate tu lo ti chin tu kha call and call tun ne chu ta tak chuan anon pangtang kai ta ni soft tire pan khan full race distance sprint race peak tan thei do na tire drop off anti tire grip ta tia ma kha effect kha effect lu tuk main race zo pan don an ma khanin practice chove khanin market khan soft tire khan lo tlan pui tluk tluk to midang in fresh tire ra an tlan la khan soft tire lui de ne khan tlan tuk tuk ranga left time hi man thalo kan ti khan lo simulate de to ni kha ta tang khan a call an han dalu ta khami call khan aron simulate chok ta ti me sa pro ta aron a result khan da chok ta chu ta chun soft tire ne khan sprint race full distance at tuanin thatkin tlan thedo ti kha aron calculate choka chu an pang ta Ducati khan an van nei pha ta che ta van nei ti mela an chotang kai ni chu market sa khan patni na ni tur khanin ai ugura kha aron attack don mo kan ti line atile ta lawa atopan interview na sei chu pakhat na po ni che lo kan chu kha patni na nia a risk factor sang to ka in tai ni alo chot in level thei lo chukania ai ugura khan angle kha tha mm a bai chak ve thobok se ma na khal tha mm chu wang chuan risk la ta lo ni penalty a thabera ka lo chu tu chu penalty an ni lo chuan in pluk boi ti vel khan ni don chu wa chuan in pathum na a khan kain settle ta bai ati market khan mo chuan sprint race soi lai mekin atopa kha motor te an chuan lai ku mai zovel kha pu wan te kan zovel du chu Ducati market khan Ducati mid checker khan nei na satmel ani pela mid corner checker ka ai gora kha Aprilia khan checker nei ve mid corner ra ti ka shet chak mel khop me kha vel kha Aprilia khan problem nei thau si khan mi mid corner checker vel kha chun nei ve che lo ti na tu ni me ni mo kan nei lo chu ti kha gura eng vibration ba kan nei ve lo ti kha anh này lâu nga soi đủ lâu kha chu pa chen che chan chu mo to GP rider te chu poker face đó soi thiếm ti thiếm hir khan nia an ni na dik ta kha tu man soi du don lo Atlanta na khanin ani Ducati ai chun nei lo chu ni chu dan chak mai tok lo ma khan chuan di je hi chai to ka top lo ma aron pong parve au yom ko velin wooden trophy ka hona ti kha trophy la phalo chin patlina ve voi ni ni chu ma wooden trophy ka ho thing trophy ka ho ti ka lom lo ra di je po palina ron dita chuan Aprilia le Ducati zo chuan KTM ka soi ka do KTM tun nui ka na bo problem an nei le na sakop me ya Alex nga ka sa incident ang ka thleng le palang yam ti te soi tam khop me ya Acosta Petro sprint le race ta chuan thailo ve kha ni nge khala ve kha KTM tum chang ka soi be ni KTM Honda Yamaha sprint be ka Honda Petro pakhat che na finish race
uzoi khala be kha ene KTM hi trong hoi do pe chuan race ban to me ro se ti te khan am mo chan chu incident lom do kha thel le pal khan lom riwa bike thi tut kha chu moเนี่ยเกมนุ่งอัตลันข้าจักอมต่อเราตลอด เนี่ยthei to ban ta le kha ngai bong the อากอสตาแต่อังตันชวนินเฮตียงะ reliable เราลุตุกที่แม่อังตันโชคเทเราเด้อสักไม่ชู championship คอนเทนต์แต่ละชวนินง่ายเราจุกทัชเชแล้วว่ามาสักคอนเทนต์แต่ละก็เชียร์เทจุแล้วเนี่ยเท่าว่าขัดเตียงะตันโชคเทเราสักไม่ชูหลักโลพอเห็นกับบางหรือโดนตีไม่จักรุ่มโลโมกัดเฮียตัวไงชู นั่นต้องเห็นเจ้าผมเว็บปล โอ้อินเดียปลเองไงขัดเตียงอาบักกับบิดังตีนัดเล็กพวกเขาล้อมเวทเท่าตาอันมาในดูฟ้าในพวกเชียร์เราขัดเตียงค่ะอะไรสักเพคจนคงไอ้ท่าที่ขัดเตียอะไรสักพวกเขาคงไอ้ท่าเท่าขัดเตียต่างโชว์เทเราตบกันชูเกตเตมชูอันเจนเราได้ยินสวยใจละอันจะไว้อย่างเดียวกินอันมาบ้างละทุยวิ่งวิ่งกับเชียร์ไงชูอ่ะเองอัตลันจากเทเลล้มปังไอ้มัน reliability issue การชัวเทเลล้มปังกันลำบวยจัดเบต้าเห็นไอ้อภัยก็ตีหลังจากเทเลก็ช่วยก็สตาร์ทให้เขาจอมเทเลชวนอันคิดแต่อันหลังชัวปุยเทียตบปุยเทียจุดที่ว่าจนเองตบปอบพะเราที่แม่งหลังชัวเทเลชิมข้าวเราไม่ชอบตัดตัวตุนจนมอจนเรื่องไหนแต่จนไอ้ตุนไอ้เราบิขจนไอ้สปรินต์บิขจนินปัญหาจวนท็อป10เวียอาเซียเวียเท่าจุกตีบาสิ เนี่ยจะทำแบบบ้างไหมเนี่ยพออย่างสกอร์เว็กแล้วดูกัน เกติคันเนี่ยเกมกันเด็ดเวงอ่ะอากอสตาฮัตลัวเป็นเรสกันอัตลูกนั่นฉันค่ะนักกีฬากันนเคลโชว์ทวังอ่ะเทคนิคที่เวลกันนรูลส์ฮาร์เตที่เวลคักนเคลโชว์นะอะไรไทย device ค่ะไอ้ลูกกงโกยกันบ่อัตลูกลำปังไรไทย device ค่ะ straight อ่ะอันนั้น on ตาไรไทย device ค่ะ activate ตาอัตลูกก็ชุดเตรียมปูตาค่ะอันมันโตโลนัวข้านินอปังไงอ่ะอันนุ่งข้ากางเฉาเลยตุนตาข้าอารมณ์นิน release แล้วว่ากงโกยกันปลุกครับreliability issues ตุนี่เท่าmain race อ่ะ engine problem มันเนี่ย main race แล้ว sprint race อ่ะกัน mechanical ทิลดังไอ้ไทย device ฝันด้วยนะเฮียนบ่เฮียนบ่เดี๋ยวแล้วกันนี่เสียโมKTM พวกนี้อันฝันด้วยไม่บ้าก็เอาไปกินเสียแล้วเว้ยปนยังโคสตาชิมอาจารย์เขาจู่บนวิวก็เตียไปกินน่ะเสียบักเราอังหุ่นเละKTMขัดดังฮัดอันนี้ละโม่ข่าววังตักไม่เนี่ยโคสตาบนเสียจู่กันใส่โชว์เจลังอันตะกี้นะเทสเรสว่าเทสนักกลุ่มไปกันเทสจงจังเฉพาะตัววังชวนอันนี้ที่จู่จุงหนุ่มบีคบมาKTMขาลาจนKTM ไปกินอันนี้ภาคบ้าที่อารมณ์กลางกายเฉากันใช้เวทีอันหลังเชียงเลยส่วนนี้ก็เสียตัวได้สักการบ่โพสต์ไทยสวยแล้วไม่จนที่ปกติกันใส่เป็นสวยดูจู่เอาเจ้าตุนเฮ้ยสวยเลยพอนี่มีอะไรวะมอเตอร์ที่อ่ะคันเราหลังจากที่บิ๊กแม่เป็นฉันค่ะจิปซีเทลส์พอดแคสต์อ่ะคันสวยจ้ะมอเตอร์ที่ไบค์ที่อันนี้ engineer ฟูรู้ตัว อันเสียงเธอรู้ตัว front end ที่ lost ที่เราตัวที่ขโมยจู่จากนั้นอาจารย์ตากงไปข้างคลาสเราเป็นตุ้มจริงข้ามีการเรียนรู้ซึ่งอันเล็กเป็นสิ่งข้าเราเนี่ยบอกข้าเอง in perspective อาจารย์คัดเชียง racing อาจารย์ไอ้ bike ขับได้ชิวๆมากงก็ยัง classmate เป็นจู่ที่มีเราตัวบุรังข้าดิตาคัดเชียงข้ามีข้าเราเล็กเป็นแล้วสักทีพี่ตาจังเอาวินแต่คันเดียวข้าเราน้องข้าเราเนี่ยอาจารย์จู่ front end ตัดรินรู้ตัวก็บางคันหมดรู้เทเราติดต่อกันเนี่ยมาคันfront end ตัวบ้ากับโมขัดเตียงติถ้าชวนนินคอนโทรลเบรกลำปังคอนโทรลไฟเสียค่ะติหลังเชียงเองก็เสียengine brake เนี่ยมีเลยจังเพย์โดนนี่ตากลาสเปชนโมเบรกงอร์ตบค่ะริงเพย์โดนนี่ตาไบคอนโทรลจนบนเพียงที่ปกติไม่ติดที่สุดมาจะก็เสียลงRD350 เวลกันขัดทิ้งไล่กันเทียนป้าปกติเทียนสกูตเตอร์เทรนเนอร์ซุงไปโชว์เว RD กันคงก็เฮ้ยจริงๆตอนบิ๊กที่น่าที่ที่ตอนโซคอก็ที่เกี่ยวกับคลัตช์กับเมทเซลไม่ที่โค
ก็ปกติหันหลานล้นเดียวจุดเรื่องบอกมอตีข้าอันนี้ตาดีฟังไอ้กลัดกันเมชวนกงโกเอนจินเบรกเตอร์เบี้ยแล้วว่าจักเดียวหลานกันตรงจงก็ปังทำไม่ละก็ปังหลานล้นอันนี้ไม่ตาก็สตาร์เนี่ยช่วงจนมีเลเปลนั่นเรามั่งไม่จู่หวังจนก็สตาร์จู่ก็สตาร์อันนี้ไม่真巴啊，可能就嗰日十得 entry 嚟㗎，即 release 嚟知啊，bike control 大度，咁啊 smooth 大度嘢做嗰啲啊，定係十多打兩後提醒你進步哦。啊，馬上唔該 slip 人 assist clutch 你嚇。Acosta special 啫啊，水你都，不過杜卡丁嚟執得落得咯，佢做緊水草嗱見啦，所以你看 sprint race 佢讀到嘅啦。水bil段咧，你免嘅產路度咪多未？你功夫呵？佢背冇，咩都攞得咯。呢度我睇見到段時陣呢，佢等臨 view 多，你跌得加水嗌咯。yeah。趁住like 的那個就可能冷節咯，佢咪 footage 卡。冷路佢阿父冷聲咗喎，點樣落嚟做呢喎？yeah。TV 看冷路得冇？news 佢哋可能人出突達，很少那圖哈，Marshall 冷，做佢咪nu看 video 咧，佢做人 viral 咧，佢你沒得，basic你諗得個做。kami atil ti ka ju justify na lam ni lawin spirit atang lo to ka tanla na chuwa kami tubur tisan hey mizo tong pon ne ke ha kan nei kha tisan lum lai te chuan ti mo kha tiang kha tubur zo chia kha tiang a man bol to ka pay bai kha tiang a lawin ke fong fong kha tiang a bat che mei kha chu ama pon ril ro fi man mang hon lo kha tiang we che kha ni do me nga poi khop me a chan chu hey basically te po tu na championship leader nita nitam taktan role model tin ba ka face of MotoGP ni na tin fa om beta kati ha zong zong khan kati incident athen ka chupoi kati mo tin ba ka shwen basically biki Marshall tenen Marshall wang thau hian en ti kung ai khan shem to buk ka rukia po khan ni mo ni om to GP a po VR46 academy hati VR46 team ma tang lai pon king incident ti lo om to chuanตัวน่ะให้พูดแต่ปัญญาหน่อย水费湊到น่ะตัวน่ะ遵守那กัน做開度做มีตั้งแต่เขียนแค่ละสักครั้งอาจารย์พอลน้องอาจารย์โลพอลน้องตาเช่นเงี้ยตัวข้าจูอันนี้รัวลินLS Spark ก็รอพอลบอร์เบเดลี่เบงเรย์เซนซ์เงี้ยมิสตัวอันเช่นตัวงั้นมีติดแต่ส่วนเมริกเป็นLSNไปก็แบบนั้นอันไอ้เน้นพอลจุดตัวดูเขาบอกเขาติดแต่บอกเชื่อว่าจงเป็นที่ถ้าแต่ไรเดอร์เลยไรเดอร์อินการ์ดซื้อเช่นเปลี่ยนละมาMarshall แต่จงจ้างที่ Marshall แต่จงกดวัดทับค่ะไอ้เนี่ย series นั้นเชื่อมนั่นแต่พอที่สังเกตว่าอมดันแต่พอเขาหันเชื่อรอน所以เช่าเต้าละที่เขาต้องการจับไปตัวเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่จงจ้างค่ะไอ้เนี่ยหันใส่ปัดเตะน้องคนใส่ตัวนี่ก็ว่าแต่เนี่ยขณะเอ็งเราบีกับขณะเบนน่ะข้าจูนินที่พดเตียงอีเชื่อเทียนว่าเจนกันเลยอ่ะจุดที่เราจูนินอติอมเราเท่ากันไปถุเลี้ยมเราปะกงเชียร์กันตีนุนไลเวลมินเราเห็ดทุดจนกันล้มจงเราแกนี่ปะข้าจุดเชื่อเทียมมันเช่นกันเลยมาใช่ที่ติดอมเราตักตีอ่ะจวนฮิรันสวยตักอ่ะจุดินข้าลายมอบิเดลี่ปนเบงอ่ะจุดตีขัดตีมันลำปังทิลข้าอมเฉาเจ้าตาAlex Espargaro Alex Espargaro ขันมอบิเดลี่เบงตาอดีตก็ขังเตปะข้าตินเฮตอ่ะสวยเฉาเจล่าโรซี่ปนมาร์เคสอัตโลทัวจวนรถซีปนสโตนนั่นนี่ก็เสียเอลว่าก่อนน่ะข้าสเตรทตัดหลังตั้งนะครับสโตนนั่นเงี้ยมาร์เคสโซขามีข้าสโตนนั่นข้าอมตาข้างเตปข้าข้างเตปข้าอมตาข้าตัวน่ะจวนเทตัวแล้วนี่มันตัว GP ปะมันนี่ลูกอ่ะจวนมาร์เคสอ่ะปิดสต็อปอ่ะปิดเลนอ่ะอาชีพจังกัดหลานลูตาตัวจวนเทตัวแล้วนี่ข้าไล่ข้าอันเสมนัดจุงจ้างบิ๊กอะชิมๆก็จวนอันเสมนัดเลยอันรูลสักทีกุมติดินนี่ติดินติดยังเรื่องสเปียงินเอฟวอลเวทเท่าตามันซ่อนเวเซลตามาอันเราติดต่อข้าให้อมต่อสู้เสียที่ขันรูลสันเซียนทาร์เวเซลละจู่วางจวน
an kut in thak na po khanin i hremlo thei ve thon tv lang lo bok nang khan ai an ngai bo pu thei di ma se khatien kha om to lo sen du wa pakhata ka nga ya a example tan bang deu ni tuna tun tuma big chuan chu ka ngai dan nia heta ama a thil thleng to sang sang ama a thei kha tuna chuanin last final lap pa track limit te po strict em to ta mo tu ma om ngai lo khati khan strict chawa tire pressure te po atun mam lo khan strict chawa te khan a evolve so ve zela chu wang chuanin i eng ma kha enge ala perfect big lo wang khan a dan a shrem na dan hi chu dakin a po thil tanga po hei lo wa po hen a om lo mangi o ti hial tur khopala om thojek zel karing helai thung chang ai chuan chu wang chuanin i a thasok tura ka ngai ki chu khatiang kha ti khan du tok sui phot ke chuan yeah uzo en khan ron soi nu la racing incident big ka ngai chon racing incident kan ti jok chu race chunga thil khen kha te kurin thak ti vela ka chon life threatening le thil offside lu to ka ni chon a shem na khop me kha mana penalty an tunga a break of me sak to khamo kha tiang te po kha penalty khan kick out pop me khamo mo to three chang kha tiang te ni ta chon LS Spargaro le Morbidelli incident le Maverick Vinales le Peko Bagne accident ka chu an tlan chak lai mo kha tiang lai thil khen ani lo wang khan shem na po kha thil dang do ina kalam ani chu ti te ri ro lo ve me a chan chu racing lai renga thil khen an tinan tu te moi to nga lo in to le te khom tang sa tu na ri chuan sang shen hin na to chal hi wang ti te ka ri ro lo me te na ti te incident na tang vel te po khan mo pu an dan sai vel te ama saberin Rossi te Marquez te chuan Peko Bagnai le Vinales te Alex Espargaro le Morbidelli te kakatu rider to rider ania chuan tunami tu rider and Marshall anitani Marshall te hi volunteer ania ama saberin action te pijon lo kon nei lo chuan race fan rukol anita puya e MotoGP khulaya Bharat MotoGP kan zu en ve khan sei ve le je tai la khalaya khanin Marshall tam tak kha e bike thade de nen ni kong sira bike lo put son tura e lo in volunteer ho khamo he 1000cc sport bike ti ta khati ang ni mini nung de fa an ni de vek tam zo kha volunteer an nia e racing fans an nia khati ang khanin i chatpui turangin an bakal ve thin ta training te chun kal ve vek to ta Marshall ho zum to training ta tang vek ngai ta stian chu thil om dana nia chuan basically kha atluk ma khan atan tha over lo pangana ning ka ria ta ka chuan lep ni aloma atluk khan atuta tlan le bai khat tungin tlan le pon ta se omji pakhat ma nei to don lo number 1 chuan a bike tung tu pa khanin a bike lu an tun khan bike khala lo nung sia a tun pa khan hodul khan heran ni ti a her lu ni mi alawa a tun pa khan bike lo lu nun ba khan hodul kha heta aron rivak ta aron in revak ta ta khan basically a pia e alo tu de oi kha aron tan pheya bike ron off pa khan aron demaron beng dewa aron tinan lekera aron zato non kapoita in zato vaccine lawa hi MotoGP la mai chan kaka unlock na tak chu anita ni assault angina kal ta ta engam mani kitchen phulaya eti vanem vel khani lo ta avoi khati to no an khoi non lekera ka ava be na poni chu lo nek poni lo amalo chu ava khoi shim khan kaka adu chuan ko ta king thei din mona ding ta ta ni Marshall Zoka chuan hetiang ang Marshall Tech kut thaki organized racing a hen lo theng khat khop maya record chuna chuanin a tam lo ti wa kut thak ang top chu James Hunt ta khan in 1976 aning ka ria Formula 1 driver khan Marshall nek le topa chu i hetiang ang
chun de to khani ta chuan 1986 a British Grand Prix amani tunge tu tak nge ka to lo pakhat khan Marshall kut thak deuh chu ve le a chuan Russian pakhat amaya nema abeng lo amaya nema chung ho vel bak chu Marshall kut an thak hi atam tu vak lo hei engmo I an bike nur chu an tuma Marshall ten an lo pot le ta khati in hau le in engmo deuh kha chu tu ran kut thanin thak tak hi lo tam lo khop maya khati ang kut thak ho kha an lo shim na view maya Marco Bezzecchi hi china zo ena soi ang khanin athil ti kha apoi viewa achu ai ma chuanin example ta na man an tum deuh a ang kati Stewart lapang hian chu chu mitam jok thukluk na pon dia midain anti ve to lo nan femna an na thei ang ber an pm chu ko shelo ma se Sunday race kha dan thei lo turian disqualify mak me kha poi viau ta ni achan chu tuna ama an tlan tha view kha market saron le wang chu ni ho lo ma se a timing kha ai tong ta me an April an tlan tha thei chi lo timing nen khan aron in suta chi ta market saron tlan tha ang view se aron le hi khala khanin ama za chuang market salaka points lead lo nei kha tuna hianin points of li ami sobli pati vela o atla sata duk maya race ni chung lakin ama zale pati point lead kha market hi eng tinge kan soi reng na chan point enge market sa lo po a inkar marko basically te le market sai kar kan bidangan tho si ang tinge market sai chu ti ka ti soi reng ti kha ve the ni amaro chu market sa soi reng angai na chan chu tuna hianin point ron gain chak ber ania top 5 zinga mo aron zuang lon chho chak khop me kha wang khanin soilo thei lo ni ta apma a thei lo chunga point lo score ve char char ho ka voi le khata aron zuang ku pop pop chho ta mai sia chu wang chuan heti ang zela ron tlan chho zel don chuanin championship hi aron khel chho thei don ti kha ani wang khanin ama ke sa te chu midang den chuan compare thei ani lo nga voi khan la champion ngai lo te nen kha chuanin Aprilia lampang pon an compare chung lo ta chu wang chuanin khalaya khanin championship hi atlan ve thei lo ta wang khan ma ko biziki na sa takin ain her dang lam zel do nem chu shelo ma sa tun race atang khan na sa takin thil dang lam ta ta chu ta chuan race ma sa mania Martin Aaron Martin khap poi zual ta ni Aprilia ta chuan a polte ho su thu vek kha tun tleng hianin kha kemin an la fil den ka shi rivola ka mo athil ti mak ti ven chu Martin an shem na kha ai na po kan shem ma se a om ka ti vi a ti de tol me khala khanin Martin le Marco Bezzecchi inkara khanin championship fight ve ni tu na hian an point in thau na ka exam e ka te to te me ni pati ka chu tiang ani lai chuan Martin hi om ve lo ang min an tong pe pe to tu na hian Aprilia hian chuan Aprilia min thu chuan ron siama thil ti hi poi ka ti khop me om ati om lo tu tak a ron ti a amaro chu Vicente Pool vea ti hi chu thil cheng ve the ni anon la ti deuh Franta Aprilia khan Martin khan lo hel deuh kat ve ka anin chan da nin ni tak ang reng ka ti interesting ang reng bi bo khati khan bi vati ve tai la kutte vatla kin ba be ve tai la ka tim te hi ti ke min chan ve gam le an ran ti ve le ke Martin khan an team chemistry chu athat to lo vel ko Aprilia chu anin chung boro khi apuvak lo ani vela kha poi em na chan chu apma khan advantage sang tak an lo neya tuna voi le khata an advantage tla niam ta duk nen hianin team chemistry chebok nen mo an bike lemin ron fu lo chho deuh Ducati man ron son zong kha den khan avai in voi le khata ain su chho ta vekta chu chuan in race kan zel tura hian ang chen nge ai effect don phía chu cha có mà professional anh nhé tiếng mà kin effect chu có ring lo cái chuan mà sẽ point ra bắt ni tranga point som li vela advantage kon ta ta du kha chu a poi thui ve viau thei ta ni tuna akal dan angzela thila kal chho chon mo
chuan khambi race an tlan tir lo kha mi then khat lar de pon tu kam chok ron nei ve kan oma ti ka ti khanin mi an ngai da nei ang lo em a then chuan market sa chun ti se chuan han penalty pe lo wang chet ti market sa champion an tum champion ti ron tum wangin mar ko basically hi penalty pe lo ti pol te pon om ve mo sa po a po a kha ti ka chu di thei lo dan zia kha mi a lo ta chun che ve tu ro nia amaro chu ti tol khan om ve ta thawa ti po se kha ti ang kha ania basically chuan tun Berno race a chuan in point pakhat ma amulo ta nia zero top ani ta kha kha kin zela hian a poi view chuan in long lasting effect a om ve thei ko pangkarin ma nia po mental effect mo du anga next race a vel an tan thelo phei chon mo april hin boi thu riau ang ina lang an bike thatho ma se team chemistry family chemistry kha that biao lo cho team kha cũng tục lo về thấy rất thì hắn bên cái sản lúc sau tàu máy đó về nghe sợi bel đúng là nè ok bên cái sản lúc sau á bên cái sản hắn đang market pakhat na rồi đi last sector về là cái chân mong chút tiền sẽ đâu hết mà sẽ là sợi số cái này được bộ chân Palina ai gara rồi xem á chân Pathum na bên này à chân Palina thì chân tôi nhớ kha tụm đang ai gara chết chín đàn đâu hết cái rồi gì đi bộ kha để có bên này kha rồi này khóc này tổ bảo cái chân last lap fastest lap xem thì cái bốn cái thì khóc này cái tiền khai này chính là làm thì dân tân như sprint đạp bộ chút tiền đâu bốc khai ra còn trả tổ ta chuan bằng anh na rin lâu lúc tục rin thì tiền John mới là tán tuần về lâu ạ bằng anh na rồi lên thì rồi à bùi khóc bé ha ha rồi sợi mấy ngày là cái này chuan mà lúc nào hiện Aldiga còn xem á chuan Morbidelli tu Ducati thấu sòng bật thủng nè rồi chúng ta Ducati chuan perform trả lâu đó thì kan soi so nga Ducati tang kan tan tai la ma ka sele pe ko bag na performance ga kha uzo han soi hong la division tan ya ta po nian zo to da soi so do ne ne tun tum Ducati big kha ati nam pang phe ka chu an tlan kha mu na mi khop be teammate khang khain sul so teammate fight chau na sa mu nam ka ti khop me tun race big kha chu da ti nam panga bi ta khan chuan Marquez kha kai atira sprint ta khan ka be sei sang zo ka race a hejong ka lo be sei sang vak lo zo ka amak angrang ga race a khami bagnaya le per ton du ka chonin achang pe jon gap ta kha thui de khalo siam pana chu wa chuan hepa hi aron in fit tak to mi 100% to moti thei hial khopania kalu jadok pakhat chu commentator wen an soi pakhat Marquez dot soi rat ber anti ta khane asan chu enge top ho pe sa ka phak ve chon ka lo mo tang ti khati ti ve kha soi khania phak ve me ni lo khan asang enge podium sang bera lon thei tat me enge dot poker face ti ve thlenga so kan wi sa ga ko be enge MotoGP chu chira po khan kha kan soi to kha dot soi shat nge nia an rin phak ba kan an cha thasok po kha thiam che lo kha chu chuan ama Marquez ngai pon chira khan monte khan soi to thonangin ABCI sagin ABCI a cha tharing ka hria tuna chuan championship kan fight phaveta ti kha aril ru om to in ka hria tu ama enge zavel la difference omlaya in thlauna omlaya nen kha chuan a pe kha dang nam de toin ka hria tuna chuan digi kha ani po hi race to lom pa hen cha thatlang pui thoin ka hria agura ta em chuan ni lo de hlaka ma se atlang pui hianin he tiang top 5 ball vel a chuan bon takhin on thleng ve de usen ka hria ni po hi daro chuan kha chu Ducati Aldiger kha ni Ducati top na bera hian
top na be han ti la heta bol bi dele de tel la wang de la kan dia alde ger bây khat giờ tọt mèo khóc bây alde ger khat su ka be se phalo de ulak tun tum chu i khai sang ka lo be se de ulak ka ma se heta amal nge ma ni atang khan chu te win asang tlat lo tun tum chu khan ne photo se mon te la soi som la se bây giờ hi sang về tổ vô cái rồi Ducati đi tivel karon ừ oh Ducati tivel karon shoot main point difference ka kan soi chiang lok nga Jorge Martin le Marco Bezzecchi ka point rate change thau point rate chuanin Dijan Antonio khan Marco Bezzecchi ka point somni pathumin la phalawa Marquez an somnin ai ugura Pedro Costa le Marquez te hi anin thau lokop mai Marquez a point za somli muwa ai ugura za somthum pali Acosta za somthum patni chuan bangna pot la lo za somni pathum anni pasarina Marquez up tuna point standing up palina ne palina pangana paruk na le pasarina hi point tlep te chin ai thawvek anni pathum emi helai pali ho veli anin nai khop mai Dijan Antonio hi chu a han hla le deuta khana kha Amaro chu Acosta kha tun tum race big wang khan position ni loss o o tuna hian Marquez le atakin Ogura khan aron khum phata tun tum race big wang jung khan Acosta score mi alo tun race khan pakhat ma score lo tu wa chonin Marquez hian aron gain sa viewa tuan nia Ducati khan lu taila atira khanin peko kha an tlan ko rem khop me tlan kha mu nom ko ti aggressive boxia mo khati kha peko man lai peko aron langa eng mo chena khan amaro chu interview na soi kha poi mo khop me khati hang ka tlan na akma pal de lekin lead ning ka wat tlan ta ma se khati ka tlan lai po khan ka tlan dan kha achak tok lo ti ka hrenga ti nakina nu lama chon eng mo boina ka nei don mi rom pel mi dai nan phak theilo tur khopin an phak theilo tur khopa chakin ka tan lo ti ka hria ka pace kha ti a hredik khop maya chon a top lama tire an ral tak che kha nin tol ta Marquez an atir aggressive de ka Dijan Antonio aron le pen wa Marquez ka qualify nga khanin kan de le ko alep nei chatwe ber ka track limit lo close wa khanin a hring khalo dai zewa an paisak da ya anu ai thain tlan thei to si lowa nu tu sabin qualify thalo ta palina mi kha tin ka pagana ni mo so Pagana. best an siya bakan palina Marco Bezzecchi an shem wang khanin atol phei ve le deu tan ta tu aron start don khop maya main race han a start aggressive kan ti zo don ye Marquez ka chuan anek fuchi lawa Dijan Antonio kha ma se inek lawa khana kauta an kauchi khan bidang khan ron lut ve ta tup ta position khan lost ni Dijan Antonio khan kha tang khan a race pum pui kha chebek Marquez awang chu a ti lo thei lo amar chu a su po ni big lawa position in chu anita khalai kau je kha ata na poi ta le a to pa phei chuan chi na ha moi te non soi to race lap record aron siama tan chak turu khop maya amaro tu lap record ta khan poisa te chu om ve ma se no moi kha om ve to chung si lawa hela hianin Marquez in ti chu ti khati antia a Marquez na lai tak kha soilan ka duwa peko le Marquez kha tire in ang ve kan pang to ta main race a chuan peko aron le pel chi khan Marquez khan race dog lama ai ugura kha page ta tokin on tan le dong ti kha sprint race an tlan dan tang khan shit sa nia chu wang chonin a top lama ai ugura aron thar thole vak lo do zo tu khanin anin kara gap thui ta theiang to ka tam siam tuma peko ale pel kha atlan san nga lup me lep chan de chung lek khan gap thui ta ka siam mana chuan peko kha nung ta problem nei to tlan chak thei to lo atai problem nei ang tho kha Marquez khan lo nei ve ren ma se an nei ve lo ta mo ti tur kho pa chak khan atlan ni last lap second last corner a hana the te pa aroni pai no kha kha an limit
a theng to atai khan mo amaro chu I atop lama anin kha I ayo guran bangnai ron le pela chon market saron kha nai dewa in si lo khan a stress level kha sa rem rem ko me lep time kha ron tat niat tat tu la chon market san to ban chua an kaule shit an kaule shit atop lama lep record te siam lo ba se an pani khan tlan chak te me ni khati ko pa an lat tlan thei kha chu aturua chon pe ko ne ni thau na lai chi chu tai ra chiat ve khan a market sector chu rot lang ta ni a tai ra che chunga atlan chak lui thei lai ta ka ma market anti chen na chan chu ni ta kha khan khati khan ron ti thei lo se chonin dukati din mun chu pe ko din mun khan ni mai pakhat na chu ayo guran mai ta khan mo kha a bun zero ti lang tu pakhat anin ka hria chuan sprint race an tlan zo en khan market ga chau pel bera chan pakhat lo ta chu adar dinglam anata a I dingkual atam ta ni ta khanin kha market sa tan thei lo na tur check ang de ka ngai ni ta dingkual tam adar dinglam 100% a man thei lo wang khanin atak sadang ina compensate angai ta kha wang khan atran midang ai fully fit ai khan atran na satang ai mik ta chu wang chu na lo chau em big kha ania amaro chu market sa chung chuan big na pakhat factor tam ta zia pakhat chu mental strength mo ati lui thei nei asang ma chu mitam takpon I tuna I MotoGP rider ten an tluk lo na lian ber an ti a skill zang zong chuanin I kan soi tor thina bon lo nom lo MotoGP tan ho hi a mai ro chu a to pa chu tai ran cheta ni chu ta ala fit chi lo bok nen adar na lampang kual tam nen kha tiang zong zong a I an ti lui kha I a thei patop le bak kha asang thetani midang ain chu ta tak chuanin din mun nge pathum na pati na vel ni thei tur kha pakhat na arin hlangkai thei te tlat ta chu a special na big number 1 chu anin ka hria ma ke sei chuan tunan tlan na track hi MotoGP track zong zong a track thui ber anin ka hria a thui ber ni lo chuan thui ber pol ania chuan Mugello ang deuh hle khanin high speed ang reng tu ka Balaton Park ko zo zo ang khan ni lo wa market sa safar don an tin ang track khania a safar na tu track ka khanin angan nga ya khan khatiang result kha aron nei ta chu wang chonin ama pon an han zo khan o nia tu na hi chonin title contender chu kan ni tai ka hria poker face pe to big lo nei chu ti khan aron ti ta phok me I Mugello Balaton Park ka chon mo I le la ma chonin podium ka lon chonin thil eng men tak ti dik lon ne ne ti dik lo lian tak chu ma Martin Aaron Martin kha ti dik lo lian tak chu ne tu na chon khati ang chon lam tur kha a om to lo wa a tlan bon shim wang khanin a to pa a resilient wang mo a ti du thei wang shim khan pakhat na ani chho ti kha a hria ta chuan a dang lam ve em na chan chu kan bike tu na Ducati hi championship la thei tur khopin na tha ke mani a khal tu te zok chian in ani da tur ang takin kan la khal ei lo ati me trong kam nen kha chain an ta lo vi wa chon na kuma Ducati turan ni le ni lo wang te po khan ni mai thea du to ko tang ta khanเนี่ยที่ขั้นผู้วันเต้นดูการที่จงเจ้าร้อนใส่นู้นแต่ดูการที่จนถูกตกแต่พอทีละเอพริลขั้นไอ้ก็รับปนินาร้อนเนี่ยจนโรลฟันเดสปัสสารีนะเรียลพีร์นะจูบินจนพอให้มาร์ตินปักหัวนะร้อนเนี่ยไอ้ก็รับเขาจะกันใส่ล้วนทั่วมาร์ตินบิ๊กคัทหันใส่ก็ตัวดับเบิลลงเล็บเพนัลตี้หูเนี่ยลงเล็บเพนัลตี้มาสะจกเพก็จะใส่เสียข้าไฟเด็กเล็กอ่ะtin bác à vì cái tiết Friday trắng tổ han long lep khát practice thúc mấy khát cho à cổ đâu đâu khán mà lâu chỗ này à bắt phiền lâu này cái là cái mà quý cổ rất khán rồi khán tổ mấy xe Martin hey lẽ em tắc à cho Martin này a professional lo cho thì cái thì chuyện mấy là Martin này nó tắc thì MotoGP thì lúc tu tắc cho thì cái thì về đâu hết chuyện nào rồi mà market sẽ mua lấy là vào cho nên anh phim kia lúc tụi cái gì anh đi đàn đi tắc thì mà chuyện rồi gì Martin hết chỗ
lăng về tóc mấy mò ha lấy lao nó trần ống mỏng rằng cái đi về tóc hem hem attitude này về rất thì hay MotoGP atikim tu chỉ do nga sợi kata dục một nhân làm này luôn hay tiếng anh nói nghe MotoGP cho lu cái tu tem anh sợi đàn ta cái Belgian Marshall là bên à cái tiếng chỉ cái Martin hiện tại ta sẽ bùi ổn mà tiếng cái sợi nó mà anh lâu giờ thì bây giờ sao không phân ngày đó mà đi bộ cái riêng là tên tiếng ngày đó mà đi bộ cái riêng là tên hàng tiếng mà đuổi cho chắc rồi nè cái mi tuần Aprilia performance speed cái 我作為銀隨控啦，啊嗰個啲博銀隨嗰度就中意銀隨控地，所以俾到博得蠻緊。เนี่ยama sprint ng thau khan ogura kha late race pace kha anei vak don mok ti base lai khan ama mi khan a thei top kha chuwa thau wang khan a phalo khan de mai i ma se chỉ khan monte khan soi tuin ka se khan fight chu om mi lo ma se i a bogro kha sang ang re gari khabi lai big te kha stress level sang cấp stress level sang anh trăn om về về hết tại bạc này thằng pon anh trăn om lom viêu mà bắt thu om hậu kha mũ làm cái tụ bền khắc chắc sẽ tiếc bao cái mà cho cả chuột lâu ta chuan ông guraกันsoi bốc anh interview bốc khắc đuổi khá sắc hộp mà cái số inga to thâu kha tụt tụt cho mình chắc tiền về rồi tí cái điều ông mà tí khắc đủ hộp Ogura ibo nghe miền đâu yên uống về tất thôi khi mà thế meli ăn đuổi về vắt ngày lâu vàng hen uống lâu vàng đâu yên mà sang riêu lâu mà mo cool riêu mà hi mà sẽ riêu lu tak po de mấy thấy kha chu chan chu pakhat in nga to em pakhat ve khat ba la win lo kha ne win chak ver tu khan ne mo giá pel to pakhatin ni nga le đâu lo ami nge Aprilia dang ho kha chu Martin double long lap nen tu ta double long lap kha kha a try ti a Friday tangin a hring kha lo wara kha zau khan penalty dang kha om le tlak me kha zon zon khan in kha ka chiang che lo monte khan a hre chen karinga khami lai bi khan soi zom tok kila a hring ra kha ama khan khami a long lap penalty chua ali to ta ri khalai kha chua pel to kha ta khai kha amai khami rules khom saim ama tra khan an lo warning sa to tun en lo bi khan khati ngai tlan chuan ngai penalty dang imu thei ti khan an lo warning sa to an duang thap ti jok te steward ho duang thap khan tlan chok thei ta bik lo ta khalai khan poi khop mai chuan tun tum chu basically tlan lo nen ogura chom lo san chuan Aprilia kha Raul Fernandez su pasari na thleng ve thau thlen chu ma se base chun phadon lo vi ni chan chun danga top 10 mấy po lo top 5 ate in lang deuh tho thin kha an kim lo riau mai tum chu ba chuan Aprilia tan bi ga chuan an base e phalo vi ka hre tun weekend tun race kha chu ibo Martin tang khan lak dat kha om ben chumo rivola trong kam le bok kha ni ta chuan enge tun race chu burno hi chu om lo hi chu tan lo ang kan ni next race in concentrate ang esena at ni mia sprint race khan Martin kha exam ni kha sprint race sprint race pangana ni pakuna training point pakuna training point and score sprint race pangana ni chuanin 98765 point li score ta ni chuan long lap penalty voi ni la chungin main race pakuna la ron ni ta result kha chemi lo ni chuta ala fully fit lo ta atlan ve mi lo anga ke ni chuan omji pakhat makan ni lo tan lo ang kan ni he chu let's go on to the next race ti top ma Martin hi chu anti khoi thak ve chu ko ti Aprilia hian mo chuan china a long lap chungchang kha plemin nia soi fi ngai ka hria in practice ta long lap kha a practice na khan a hring kha ron chil ka charani a hring ron chil a piang khanin a chunga khanin information ron lang zel kha penalty chuti khati ti kha khalaya khanin a sir a chil khanin a chuak chak deuh leka kha wang khanin
penalty om nei ta amaro chu asir chi lawa atlan don chuanin midang race tlan lai chakna tukan tlan lai ava cross lu ngai ta chu wang chuanin a safe lon ti ni aprilia a team te le ama po khan asir ava chil khan a penalty don chu track limit angani ta track limit hi voili and cross sei ta penalty mu main chuan long le penalty voi ni atlana long le voi ni tlana ta chuan track limit voi ni across angani ta voi ni ala nei track limit a mu main a hring kha voi ni la rap thei kha mi ni wa khanin chanchala martin khan aron rap pa pi khan ta hring kha mo e track limit angin akal ni chu a penalty kha mo chuang chuan engma ava cross wang khan race kal chung khanin mundanga track limit across lawa penalty putur khopin track limit penalty kha putur khopin a hremna putur khop khan chuwang chuan khalaya aron ashing aron rak chu poi over ta lo ta ke chu ka mudana chuan an ai ugro kha chu a track hi ai ugro hian am bila chuan a late race pace and a qualify na tang khat april le dang zong zong a khan ba ko beziki po khat tlan tun se mo pak chung lowang ai ugro kha mo din hun bon over chu ani karing lo achan chu sprint race atana tang khan pangana ve la khan a virkual boy khan ita chuwang chuan main race a po khanin i pangana podium phak karing lo ma ko beziki khamo ta chuan tan ve thei pon ta se ai ugro kha chu phak chung karing lo tiang ni wang chuan martin kha tlan chhi ti mi lo ke chu race khamo a condition enge ha sa ta zong zong bel khom khan chu ti ne la ya team ten tan lo ang kan ni ti mi kha chu an na ve khopang an la hria ve khopang chu ti zona ka zo ve ve du chu chu mo mun pakata ka chair interesting kalo ti deuh chu ai gura hi race level chu late race space thata waron me a pathum na te palina haron di tuk chu ka chuta MotoGP bondit pakhatit soi rabeng lo ver deuh chu tun modern MotoGP hi ani na taka chuan good old days ti form ma se man lai MotoGP ai khan apo nam te zo wa ti technically le in le pe chung chang a po in le pe tam lo ma se a en thiam ti azuk sha thiam pata to mo nam te zo ka te chuta chuan a soi pakhat ka beng lo ver deuh chu som panga na vela mo som ni na thleng po ni som panga na vel changa arot min rider capable deuhin machinery capable tok anei chuan som panga na vela po ta thama se palina pathum na vel ron ni ain pathum na vela tlana pakhat na vani har zok te atia chu ai gora tum changa po hian vision ne ta po ni tho ku tan tla sata to pahin na som pathum te po nia an tla sata pathum na palina vel ron ta lek ni vel chu la om sio te kan ti sak thing mo ka ti nga khan engei ngai dan khalai kha ani thei don gen ka se khopa tu ta chak chon heta pakhat na tra pathum na te kha chu rider apo heta atop dog do lek chuan machinery po tha do lek lo nei kan ni ve chin to wang khan kha ai gora poi lek ni tum vel lo om se kha ti khan ni mut thei bi ko ti kha soi ka om do le ka mo chu sa soi zau te u ka se cha nei dan ibo i ka ngai dan ka soi nga ka ngai dan hai pom le pom lo chen non sei do be nga i market sa chu om lo se pakhat na kha ni don chiang ma se market ka om ta ai next race ni loin mo ni loin tu na kha zo na zo chu tu na kha chu na qualify khatla tai chen top 3 kha no om sa tla ta chu ti chung chuan market ka level thelon ta ma se heta so pagana vel tanga so palina vel ron ni chau khan pakhat na kha kan lo be se pui thin ni chu left khat ni vel la om ta se ti ka kha so pagana tanga pathum na mo palina ron ni kha pathum na tanga pakhat na vani ka har zo ka tia kha ani du me ka lo te ma chu chu tan in sei zau na kha cha kan ni chu a zo na khamo azau to a chan jo pathum na le pakhat na kha exat in nge nin thau pakhat na kha so ta tlan nge pathum na malok khanin atan a variation kha zau theli to kai she no ta zo bel le du chu che zo chu mo i kan chak le i ta se tiang de wania ni ta ka chuan ta se yang khan ni chu speculation ka ron soi mi se na chu ta ka chuan tila a top 3 chin a podium chin nga ta hi chu i oi dang awa ho a hian an lo tlan chak de nge ta chu wang chuanin heta position ron gain chho he sa ta kha i thil har sa de lo don ta la di thil possible view ta le thei view ta ni
ตีรู้ว่าจวนอัตท็อปทรีจีนไอ้จู่ท็อปทรีนี่ชนะไอ้แค่มีเรสบีกันท็อปทรีนี่ชนะไอ้เรียบทรีนจู่ไอ้สวยตุ่มนี้ก็เสียไอ้เงี้ย le baga ก็ไม่ใช่เลยเขาจะเลี้ยเป็นขั้นบางครั้งชัดชัดโตเซล va um pha ka chu thil pakhat ania le pela tlan san tak khan kin tam khan ni le ta mo kalai vel kha ข้าเจนี่เป็นชั้นจุดสปรินต์เรสอะพวกเขาบางเกสข้านเอาอุ้มพอไปเท่าว่ามาโรจูอาว่าเลเปลที่จะบีเราตาอาจุกุยกันตาจนตัวน่าเห็นโมอินเลเปลงดที่อันบุญท่านชั้นจุข้ามินเรสอะพวกกันผมเรียกว่าบางเกสข้านไปก็เขาอาจุยเรเองค่ะอาจุยจอร์จระนายเดียวอาจุยข้านอัฟรอนต์แต่เขาโอเวอร์ฮีทโดนเสียเสียอันเลเปลล็อกโลเขาจนเอาโอเวอร์ฮีทตั้งอ่ะกริปปัดเหลาอ่ะตัวเดียวตีปัดเหลาเวทเขาตาไอ้ขาดุลเลยอ่ะไปก็อาจจะหลังจากทิ้งเองว่าเสียเลเปลตัวข้านินหุ่นเริ่มจางค่ะจนเวฟข้างอ่ะตุนพามีบาดแค่สเตอังเขาจนนี่เสียว่าโนเลยตบปังอ่ะปากตัดตรงอ่ะที่เหมือนเนี้ยไอ้เนาะมาเสียเขาตีเขาจนตัวนั้นเป็นได้ตีกันตรงเกี่ยวตัวนะเขาตีเขาจนที่นั่นโซ่เองก็สวยอย่างกันมานั่นเทตัวโลตัวนั้นจนโม่ก็อันนี้อินเลเปลฮาร์ลตุกที่ ti rem to lo โอ้อินเลเปลฮาร์ลตุกที่อันบุญน่ะเบรเนียส่วนข้างส่งเสียมชัตุรคานินนักกุมาเฮียนิน rules and regulations ต่างๆอันนั้นทักชาวโดนนับไปเจ้าพอทารานนเสียมนั่นชันข้าอันนี้เว็บปกติข้าในที่น่ะอัตบลงมากันสวยกันเองอ่ะส่วนดูคาติกันสวยตัวแค่ที่มากันชุดโดนมีเองเหรอดูคาติกันก็สั่นไม่สปรินต์เรสข้านินดูคาติเขาส่งข้านินเขาส่งตีละเลโน่ดูคาติบิ๊กแฟคทอรี่ข้านซอฟต์แวร์รันฟังอาจูจนรีเสิร์ชทันในที่ข้านตาแฟคทอรี่ไบค์อักขัลเวทเอาตาดิเจนตัวนี้ข้านจูว่าจนมาร์เก็ตสเตทอินฟอร์เมชั่นโดนจงลงข้าดงเวทเอานี่ซอฟต์แวร์ฟันข้าฟูโดนตีข้าอามาข้านินอามาดูทันในอามังดูแล้วมีเดียมาฟังตาข้าก็ติดส่วนเรียนครบไหมอินฟอร์เมชั่นกันดงเวฟก็มาสักกี่มาดูทันนั่งเองมีเดียแต่จะเขาก็ทำอาทิตย์จุดจนมาร์เก็ตสเตนดูสักบิ๊กตีเลยงดข้าอันนี้เราตีข้ากันใช้เวไม่ดูนี่ full factory team อันนี้เราจงข้าน factory supported by อาคารบางข้ามี information ข้าอันดงเวทเขาเรียน46กันมั้งเนี่ยจนเนี่ย April เลยดูก็ติดข้ากันสวยกิมวิวไม่ต้องที่สู้ KTM สวยมากกัน Honda ที่นนจะทรายมีจอนมีปังอานาหรอนเนี่ยจอนมีปังอานาเนี่ยจนลูก้ามารีนี่ปริยัตินาหรอนเนี่ยจนโมเรราส่งปักขันนะจนการคาร์ชส่งปักขันเนี่ยจนการคาร์ชก็จนการคาร์ชลตา Honda ที่ตัวนู้นเนี่ยถ้าอัน overall performance ที่ทรายไม่ยอมบอกกันแล้วก็จอนมีตุกจ้างแต่พวกเขาอัดถูกเราที่จนนั้นยี่ปุยที่อัดจะใช้วิวกันที่โฟโต้ตาก็ใส่เราดูนี่ก็ริม Honda ไปก็ฉันจู Honda ก็กันเล็กฉันจู KTM เลยอย่ามาตักกินจูตัวนู้นขนาดจนโม่สวยจูวักที่咁路啊嘛，特別到你做Hondaกันลูเด็กฉันจวนมีรถตันช่วยจวนหูน้ำก็ตีกี่จูเดี๋ยวต้องเมนอามากันสวยโฟล์ทีน่ะอัตราที่หูน้ำมาจูว่าจวนอัตราช่วยจวนหูน้ำก็ตีนอัตราช่วยจวนหลงชิมตุนพอแต่พอเรามาบิลสร้างเราเดียวมั้งไปรีเปลี่ยนง่ายเราชิมพวกเขาเรานอนชิมมั้งอันพาร์ทตัวเสียเขาจูมันพอดแคสต์ต่างกันสวยตัวเองก็เชียร์เรดิโอต่อกันจูว่าจวนบิลเขาสร้างนอนตัวก็จูว่าหูน้ำชิมก็เตี้ยจวนแต่ตะกินตุนจุ่มจูเบสินี่ฉันมองแต่สวยค่ะอาจารย์เบอร์ปอนไม่เท่มาเสียอันจะชอบไหมอันนี้แหละว่ากันตุนจุ่มมาบิ๊กจวนตุนเรย์สักจวนin KTM ไอคันอัน performance ค่ะชาเฟสเอากินกันเสียจวนชาเฟสก็สโลว์แต่ค่ะจูเสียงเดียวกันอันนขัดตู้คันเนี่ยเอาวิวมารีนี่พอท็อป10นะจวนโมเรราสปรินต์นะจวนตันโชว์เราหนังเราวิวว่าชาวิวก็ติดตุนจุมาจวนอัน performance เตียง performance ในเชลเทเรื่องเสียก็ตีตีแล้วกันสวยอย่างเดียวกันโม
a check grip thalu tu khan Honda deficit ka shit lo ve de ka tin grip cha khan advantage midang ai khana pe deu mun chu ko tia an ama morera ron tang ka bon tak me nio sprint race a khana tu mal tu flop me a pathum na tan la khana tu ta ya ka wi khop me a market sa pha tan la khana tu ta chuan e main race a kha chuanin ke min fin fu de tu nen ti mun chu ko tia sprint race a kha ron chom lo de lek e finish a e data la khoma don point score kha ting deuh hlek tu khanin an thrit ve pon me thea pol ta khan mo dan dan kha tlem aggressive lo deuhin ka hria amaro chu morera hi danglam ka ti khop me a future chu nei bright view in ka hria tu na hian mo e tom chho don view in ka hria ta hi banda kha chu ni ti khanin e du tok chho tai la Yamaha kan Suzuki lo nga ing tu le ron continue ve ula Yamaha kha akma ang khan thâu khan an tlan thalo le a ti mai ang electric sa pe jon thei pa to pin thi thai ka tlana amaro jo problem ne ni eng problem nge an nei kha khoya ma mu tur nge specific de one sei ka felawa kan nun na tan hlom lu tu ka tan chok ngom lo ti top me a ni to ko i wa ai mo là thà khóc problem bởi nge le ka fit cha khop me chuan ko ta ra ro la ka apai ni Honda kon cha ka nei to wa tlan tha du lo tlan chak du lo an tia thei pa to paron chua aron tu le a kha tiang ang vel kha ani wang khanin Yamaha hi chu a boi thak thri deuh hlek ani tu na hi chon mo a ko to pa chon an tang deuh chu anga a rider te an tha maro chu i an ni dan ang phung ron lau chuk thei turin bakin zo thot lo Jack Miller tang nge pon ron soi sel ve tran to nakuma sit chang to don lo ta sa mo soi sel ve tran to nia yeah top rất là point là score về lâu khoan thì đâu mấy à điểm hạ to bra hi performance mo sao cũng được consistent deuh in ama deuh chin score deuh cha cha to Yamaha hian mo yeah top ra cái thì thấy đâu được tất tất cái tiệm mà hiện bên đặc sản phẩm hình nào rồi thế ngạ anh em bớt đi sớm na đơn Vinales ka GP voi giặc đi start na anh tan chân milestone point mà đâu anh em chúng ta chân point khát ra score về anh em point ra score về để ta lúc bùi ông bắt chỉ tổ mấy nhiều chỗ sớm point khát ra mà anh xem đơn cái tiệm bị ka chỉ han anh engine problem ra vẫn soi nữa đó chuẩn bị sao han soi bên đối này chuan anh soi bên ula new soi là càng cần mai rồi anh này em nào xoay này bên em cái này đâu lem là bàเนี่ย KTM ขันนั้นเกมกันเป็นลังอ่ะAcosta ก็ตามโชคไทยแล้วว่าอัดมาอิน engine problem เนี่ยมาขันtire pressure problem เนี่ยจวนอัตแลนทาวิโอว่าดิเจนอันโตนิโอไอ้เลเปลตีระอัดนัวดิเจนอันโตนิโอนัวขันหายได้ว่าตลาด tire pressure ขัดตีสานโชว์ตัวมาอุ้มพลสิโลตลาดสันเดียดิเจนอันโตนิโอขันจวนมีไรเลเปลตีเลยอ่ะมีรนัวไอ้เดี๋ยวนี้จุยอ่ะแต่ pressure เราเรียน up เท่าตามีเราเรียนเป็นเลยอ่ะจนอาศัยไปคัดจุยตาถ้าไล่ขันนินอาชีพนั้นฉันข้าsoftware เต็มที่อ่ะตัวมันช่วยถัดดูโลมาเซ่ MotoGP expert ช่วยขัดนั้นชุดตาจนMotoGP ที่เฮลายะ valve spring อังฮีมังเวลว่า spring ฮีจวนนิน RPM สังเดียวว่า control ที่เราจินนั้นในตอนนี้ valve flow ตันที่อ่ะ RPM สังตัวรู้ดูขันที่valve ฉุกโชว์ low control return low control ตู้ขันอีกว่าขันนี้control ที่เราจินออกมา control ที่เราจิน RPM สังจน piston ชุดถิ่นตาก็ที่อันนี้เราหน้าขัน pneumatic valve อันมังเวกตา MotoGP จนนี้บูรก spring iron บูรกอันฟังกันนี้จูข้ามี pneumatic system มาค่ะproblem มันนี่มันจูอันที่ grid เฮียนินอันทุนขัดจุกเจรันที่อัน refill ทีน่ะอัน refill 4อันที่ก็เราเชียงตุกไงเราว่าข้ามีข้าอัน top up เจ้าแกนิสต์รังเฮียนgas อันเดียวเฮียนหม้อที่นั่นอันฟัดทุนอัน top up เจ้าทีgrid เฮียนที่ข้ามี pneumatic valve system มาค่ะwarning มันนี่อันเรื่องฉันจูassist เราไปก็โมมาข้านินติมวงที่ตุบเราไปเลยค่ะตามโมจนสีรัตตานโชคขันตาไอ้เงี้ยพอจนตาเส
reliability issues mo tang chok thei lo khani to phim ta thil chi sang in buinan neya end result chu race ta chok thei lo pek khani ta mặc ta đuổi tấm tắc sen ở đây làm chuộc thấy lâu dễ khá chú ha buổi thao đón cái gì có sai anh mà chú sấy lâu ta khá tiếng anh ấy company lẽ bây giờ sấy sử dụng khăn anh mà sấy lâu à bây cướp mày tận tụm lẽ căn bây sấy anh in thì khen lâu chỉ thì khá tiếng tao mấy ta grill ru tắc chân dùng chuộc chắc to vì cái ring à anh cũng mắc khát tur tiếng to bốc mò anh cũng mắc khát tur bây khá anh chết thà về rau bụi xí chú bảo cho nên sen cái số khát chắc to view cái ring kan du to kang news la ma kan don mi nia chun nia tuna weekend an tlan zo race an tlan zo khan burnout test ka pirelli test ka an ni ta chu da chuan rider contract nei sa le la confirm chi lo te phone an khala Acosta big hi Acosta kan sei lai back in Acosta big ka KTM ka ron test ve boka eveka pumonte hian ron soi hong sela Pirelli tire test ani na kan an test result ti veka an hup bet na sal to kan jong na sa ko ba kai ni pon hatuna time ron sok ta boka ani na ta ka di ngem po shit lo ta tin ba ka 1000cc le 850 test ko ba kan in time jok ne rin tu ti kha tu po ka rin tu to le ka di wa kan mo ka ti ve ta ka han soi hong sela news ve la ta kal so tak mai ka soi do do ko soi de nul do na yes se ve sa berin test rider tele ti ba ka khanin race rider pariat hete sa hianin an telvea chuan te si zinda kuatanga tlaida ru thleng khami chung jong khan du lep tam atlante ta aprilia hi Marco Bezzecchi le Raul Fernandez an nanong khala Raul Fernandez hi nakuma aprilia la champang do dem ti khati speculation kha chu atopin ka hria ti hian nakuma aprilia omdon lo se akhat lawang Raul hian mo tu chu aching in ka hria che khau sa a zui me Raul hi Marco Bezzecchi chu chiang san ta chuan Ducati a hian Marc Marquez le Aldeguer Marc Marquez hian contract ala sign lo chu ti khati kan ti hetia kan podcast don chung hian in lama confirmation anon pe chu ka kumli tan 2028 kheng Marc Marquez hian Ducati Lenovo Ducati contract sign thar le ta Aldeguer Ducati contract nei sa ani bokta Honda ve thung hi nakuma chok tur ve marini le mirin anon khala achan chu an project kala hian ma lo la tu le abai khchiang ber tu ani pati hin nia an test rider te that thoma se a full potential la abai an in turang ta rong khal chok thei tur khan ani pati hi an ring ani tu wa chonin an khal tir ta chuti mokin Acosta po nakuma Ducati chok don confirm ani to kumti Lenovo Ducati a contract ka sign ti ka confirm anon ti chok to ta ti ni rol cho KTM an khal tin na chan chung chi la kan sei to Acosta ang tu KTM khal chak thenom lo a limit push thenom lo chu wa cho a feedback kha an du ni chuan Paul Espargaro le Denis Petrosan an khal bok ta KTM a chuan he test chung hianin mi pahnih chian tlua Marquez le Paul Espargaro mo chu ba ka chuanin Yamaha hi Augusto Fernandez test rider in aron tesa toprakan test boka topraka hi an ngai poi mo khop mai Yamaha chok ni le Pirelli test ania he tesi nakumbai mai ba ka nakuba chon Michelin ain Pirelli an test do na topraka chi hi Pirelli lo mang na to tuna MotoGP kan ho hian om ta ani chu a bike racing career de zong Pirelli a mangan ta wo chu bike lam tanga ron choni ba wo chu bike hi Pirelli char char manga nakuma tangin Michelin mang ve tung don wo chu bike lama Pirelli MotoGP da mai zong lu te ai thak fen top ani chu mi ni wang chonin Pirelli lo mang na to ni wang khan ani dan engkim a shevek to kha Yamaha tan le Pirelli tan hian poimo ma sprint race simulation thengin anti tirani to praka himo a feedback ka an ngai poimo lu tukta chuan ti chuanin test an kal chhota an lap time hi official lap time aran omlo ta
press tu malun phal lo ta team tinin left time marin an lo lak khani me ta hilaya left time anon ti langa hi Aprilia rider pani hian left time en inang chi an seta 1 minute 53 seconds 1 minute 53.9 seconds chi chin an tlan thlenga chuan Fermin Aldeguer a hi pathumna a tlan thleng ve thunga chuan toprak a hi palina ania 1.54.2 mo Costa pangana 1.54.6 anin thaulo hlom khop maya mi le marini hi 155 range vela an thlengta Marc Marquez poka 154 le tlem vel min ka hria chuan hemi an test hi race ang tho khan ni asa kholup ta chu wang chuanin race ni nen khanin a condition hi in ang vela ngai ni ta race fastest lap record qualifying lap record kha 1 minute 51.1 seconds ania amaro chu best race lap record kha Gian Antonio last lap aron siam kha 1 minute 53.1 seconds ani 1 minute 53.1 seconds chuan Aprilia ho lap time thaber kha tairan lapan ngai lo bike thar 1 minute 53.9 a in khau lo da je chu bike thar lak an lak khal ngai mi lo tairan lapan ngai mi lo le the to pa na la weekend tuan an lo tlan pui to nen khanin second ni ting loin anin khau ta ani chu CC khai thau view boka lom ni don enga CC khai thau view boka 1000 tunan man lai 1000 cc ni na kuman man turi 850 cc anita mo chuan Aprilia time hi absolute lap record kami qualifying time ne na chut kha chuanin 2.8 seconds velin enge time an pang tamta amaro chu best lap race lap nen khan compare jok tu ron ta helai te sa hian tu man time ate qualifying ang khan tu man tan lo ta chuan enge attire test an ni tel wang khan di khanin radio de wan tlan ta chuta chuanin race lap record nen khanin compare jok ma tun ta race lap record nen chuanin second khat tin lowin anin thau ni chu 850cc hi tuna race rider ten khal tak tak ma chuanin second ni tanga second thum velin ta chak lo tu jok anga ngai ni ta chu dot ani don ta chak view don ti hria ta 850cc poni ma se hemi ka soi thapo po nga chu mi zo nu chon in du in on bel ve do nia ka kan bun lak lo chuanin continue thim to lo me themo chuanin helaya an lep report po hi enge 1000cc ne na compare na hianin rin bur thei chi ani lo na le tu na hin Aprilia ta chak ber ta Aprilia hin na kuma hianin advantage mi tang ain lian advantage lian tak an nei thei don ti kha soi ngal ngot thei lon chan chu rider sang hianin tire chi sang an te sa Aprilia hi an tire sali anon kenglu ta hianin compound Aprilia sorry Pirelli hete sa hian tire sali non kenga chuan slick hi 5 different options mo at tire chi sang chinga anon kenga atnung ringot po soft chi thum medium rare tire chi ni chuta rain tire le intermediate rong keng bo kha chu ko ni sa tu vai mang thei lo ta chuan a rider khan an du tire kha chi sang khan mang box sia chuanin an left time ma kha ai ang lo nu ta ni chen kha tin tire chang beu le kan man line chen kha tin tire chang bok lo chuan tu ma khan time le tek nge left time travel sim tu rangin an kan lo ti to kha chu tiang chu an kal chho da ni ta chuan chi da ha ka sei to Brno hi longest track tun calendar a ania track thuiber chu wang chuanin headline 1000cc ne na an left time in khau na hi hey I track to ya chuan hey I hian ai khau na tle mang ti an la ti le zol mo chu wang 850 a travel don ni mela 850 an siam na chan ber hi 850 rules an siam na chan ber hi an tla chak lo deuh lek nan ti kha ni ta an tla chak lo view don ti chu ni pe lo ta view et tu na po development stage atran tir bul tran tir lek ang vel an la ni line tu na an left time
race lap time deuh thoin ron tlan hal ringot to a chuta tire lakmir hriat ngai lo mo chuan Pirelli hi rider zong khan tuna an hman lai Michelin a hian thazok an ti vek a thadon view ni chuanin 850cc bike ho hi azang heta tuna an hman lai 1000cc ho hi 157 kg nia 850 ho hi 153 kg ani don ta mo kg ngai thal don tina ni chu chuan tuna an hman lai ai hian a bor hi a over square de over square lo zo ka ti teng a bor hi 81 mm atangin 75 mm a an ti te ta chu wa chuan 850cc a atla ta India ra ma chuan stroke in khoi tla puan ni chuan a bor hi nong khoi dei zo ka ni chu chuan hei hian in bike hi khalati ol sam dona corner exit a khan line pakhat ter te in chu ngut loin line sang anon mang thei to don nan ti a ma aya her chu a ol sam to zok don bangin power delivery kha brutal lo de lek mo butut lo de lek to don na chu wang chuanin corner speed an nei san mei ba ka technique sang line sang khan aron chu thei pha don nan ti a corner tanga chu kha chuan fairing hi mami ain 50 mm in a zen zo ka chuan ma akit ma tanga fairing ma valor pay ka 50 mm in aron to pay dona chuan in Aprilia technical director Fabiano Starlacini khanin 30 to 50% valin downforce up claim dona te chu mi omje chu akit ma grip nei thatura aron nor tu kha 30 to 50% valin claim dona chuan chu ma chuan ma in wheelie na sa don chuan rider ten wheelie control turin ampai ka khan position an thak sak ngai an bo phei deuh tut kha ngai don ta chu chuan kha thiam lo technique nei thale thalo kha aro pochuk na sa don an ti chu ka en chak ber polonia tuna rules and regulations an thak na chan hi tuna hi chuan dik tak chuan in technical thil hian MotoGP a race result thleng hian aron hrin thui to lu tu ka chuan tuna rules sara hi chuan in khang zong kha atam theng ber ron pai an tum don ani mela chu ani thei don em fiat ani lo ma se tuna alandan hi chuan bike hi chak don viewa ma ain corner speed an nei sang dona straight line na top speed an hlo kha corner an ron make up vek don chu apun viewang chuan right height zong pai vek dona tuna nung lowering system te ma whole shot device zong kha avai an pai to don ti kha ni ta chu pu chak om boka chuan khatiang kha tuna race kal dan hi nia ngoro an race ni le hun tur hi race ka ti chu tuna an test kal dan chu next Pirelli test hi Austrian GP nei zo huna September tha test le tur ania tuna hi chuanin company tin khan bike pati chau anot keng ta chuan heta hi chuanin rider tam theng ber in khal thei to dona bike po tam deuh hlek don ti khani ta chuan final test chu season topa Valencia tlan zo an nei le don ta voi ni test an la nei ni chun da kum bike tu lap time kha chu thaso view tur a chon ngai la chun kha na kum bike an test chungchang chu nia overall a khai khom nan chun rider ten ta thar kha tu na an man lai mek Michelin ain Pirelli hi thazok an ti ngal phot maya chun 850cc kha 1000cc ai hian an tlan buông vok don lo ang khop maya chuan aba ain in lepel atam don mela chuan akha thiam kha an chung nung don an tia ani don le don lo kha thiam ti mailang kha thiam vek thoa amaro chu ama ain rider skills alang le zol dona bike ringot ni lo deuh hlek khan an tia chuan bike ho hi a in hamar don mel viwa tu kuma hian chun Aprilia le Ducati in thapal lor lu tukta tuna an lep time atang ringot thi chuanin Yamaha te poi ti min an full big lo ta development lakal chhozel tur angai ni chon chu ai poi mo ti mela hei chu nakuma thil kal tur ania next race esen atang hianin rules thar a omta hot shot device kan ti start dona ma ron lock tu ma ni empur kha an phal to don lowa esen atang hian chu mani a khanin tuna an tlan zo tak Berno an tlan don hianin practice thei ania
enge mandatory ni lo du lo chuan an practice lo thei ta atma tiam lo restart khan an practice a chen kha chuan a fla om an ti khop mai a nung kha la chu tiam thei tho sia a nung right side kha an la pai lo an la ben lo ta e a nung tiam pura atma kang phei kha atma kang de o kha atma kang du khop mai a control a har a anti a pa tia chu niam be ve kha chu e sai sel chu lo tho kha tia break ve le ro per pok kha an boin tam den an ta ma se atma chu niam lo kha lo om tho kha tia anh tiếng nghe hi chu anh cả bây giờ đàn tụ chu cái lâu mà sẽ chu ba cả chu nên cả anh nghe à mà phone phone shot device cái chuesen train anh phang tổ lâu mà bên mình cả ta chu ba cả chu a grid in khẩu đàn nó cả section ring Germany trong hàng đồng chỉ đăng làm đồn ta tụ na hi chu nên grid in hi meter thu min anh in dim khát ta next racer ở trong chu meter khát tin anh tikal đều set đồn na grid in cả ra kan meter li zel space om to do na chu chun ti na chan chu first corner line to khom le rui lo nan anita qualifying kha apa ai poi mo le zol don ta ni qualifying hain turu view don ni fa ai le zola chuan chu ba ka chuanin ai atop nan ke ma tan chun nakuma hianin rules thar chi sang sang aron om chu do na chung zinga chuanin tuna ron lar ta ber chu one bike rule tuna chon rider tin hian bike pahnih an nei ta weekend tuan na pan turin na kuma tang chon bike pakhat chau atia hi a manufacturer lampang ron put lu ni ve thum chut me dorna do akati e liberty media hi thil a thalo zong rong kalpui zong zong ai kan pu ve ka ma se hi chu a bike sim to company lampang in anon put lu ni chat me a e cost cutting mo kum to nin mechanic pakhat kan pai thenganga chon bike hi pahnih aya pakhat a om chonin e paisa tam tak kan sei do tiam ba se anin taka chuan practically chuan bike pahnih rider pakhat an la nei dong tho khalai kha a fu lo chun ta ni a om zia chuanin practice le ti ve zong zong a bike pakhata an vatlu khan spare bike ang kha man thei to don lo ta a mero chu flex to flex race a ve thung kha chuanin bike kha a thlak thei don flex to flex ka chu bike khan thlak thei don a bak zong practice ti te qualify kha ti zo zo kha bike pakhat chawan mang thei don ta e practice a an lo tluk ke kha chuanin qualifying zong zong kha buai ve thei don ta qualifying a khanin atira lo tu ta se tu na chuanin an second bike khan engine te man ti dan te pola om ta e tuna tun a rules anga chuanin bike pakhat chau an man thei don wa kha ti nge na om mi don ta weekend pui kha chevek don ta ni chu mi pakhat ti fu lo engemaw zeu pala khan ni mo chu chu rider tam zo khian an du lo amaro chu a manufacturer lampang hian nor tlang an tum hmel khop mai a chuan flex to flex po kha then khata chuanin i an tlan lu tanga tire an thlak anga an tlan chuk lenga ti kha a om ta de ta tuna hianin khovel puma racing zong zong a hianin MotoGP chi hi bike thlak thei a oma motor racing a potu malan motor an thlak ngai lo e heti engmani ro te su ni chonin a ken va thlak mai ta MotoGP chi hi bike va thlak thein ta kha kha adang lampik na a uniqueness MotoGP il dang zong zong nen adang lampik na kha ka tinga tin chon an pai don ta a ui om ka ti kha chu pa ka rider ho hian in a hlo om chuti ka ti kha chu atian du lo na an sei ve chon anin taka chon bike pahnih kha ala om don tho si enge kha ti kha om a tu nan tia kum chuanin e mechanic pakhat chau an pai thei do ta mechanic pakhat le khan engza pakha nge sum a safe ang mo company lian ta chon om zia nei lon ti ni ma se an dan rem thar ho hi atlang pui an nor tlang de zen sia chu chu thil pakhat ridang om le chu Liberty Media hianin thil rules mak deuh deuh an chok chuk na sa to manufacturer lampang hian run lui nan hemi rules mak deuh hi anon chok chuk ve ten ti chen chuan a ning ni lo po sa to bi lo an ning lu tu ka he ti hian anon chok chuk ve ti a he to bi ei tu na rider transfer contract aru ti mela official confirmation om lo kha tak tak om an puan zar lo na chan chu nakuma an kal dan tur sum chung changa company te le
Liberty Media anh in rem thể thốt lâu vàng à khá là buông lâu tụ chẳng à là buông lâu ta với nó trong hiền anh in rem nimin PM mình khai rem chia chuan với nó trong hiền anh buông được ta chuột ta khani ta chú tiền chú thil đàn này ta kinh nghiệm cả bụi đòn anh phải chọn hay hổ lòng cái chú reflect cái abon cái tiền mà tìm một năm tu bạc phát đi về nghe nghe ra phần suy về đâu HPC thuộc trong cái bộ nè iron suy kim view cái chỗ ngày đó nó tục suy bel tụ cái này lo mà suy suy bel về rồi cái lo ai iron suy kim em lo details in iron suy đó brief là lâu suy về lại tụ không bỏ cho mà sẽ cắt suy bel có suy u là 850cc tu nè race một năm dọc tu lệ filter tấm tập thiếu tu tự tan rất là ta hay tụm bớt cái chỗ ta MotoGP race mình ngày tu la một năm lệ rồi tu ra mà lạc nó khai như khác cái chỗ một năm bel ngày tu bỏ bê xe là tin bác à tu na chọn the exciting tu bớt cái chỗ tu na hi chọn hay manufacturer rồi tu có tiền trả bill tiền trả tiền khăn fresh start ang này đâu này mấy cái khát rider tin te rin lâu đâu đâu te rồi sẽ thằng tí về khá hay đánh lâu ngày ruột về đâu thấy nghỉ chung mà chết thằng ai bọn chết thằng ai chỗ chết thằng ai chỗ chết thằng đồn ai cái sợi bây giờ hay chết thằng bắc lâu tụi nó bây giờ mấy lâu tập bộ antenna tập ra cái tập bộ này chú hiện tại khác hết ta top 5 te rồi 5 về phố ta sẽ cái chuyện các mũ giáp cũng mà chú mi khăm mi vào rồi mất bộ khan bây giờ nó sử dụng mà top ra cái chỗ前面老弟是趁住水咧水怒，鹽下呢啲老客到好，佢到喺度龍空都就執你啊！嘛喺度前老弟出戰，唔係見少出路啊！輪出題佬你，出題是佬。康vel ber kan le technical thil vel an thak ti kha chu atla chopin kan share tiam so atin kan pom chho tu kha ni ta anh đi lễ mô nó là muốn nằm bền tuổi lệ khát tiếng với các học lệ đó next race sẽ trong hold shot device anh phải hi nghe nghe đàn imo starting procedure hold shot chun ben ta right hand and ben jong si lower here lang kha starting procedure han ben ve mấy sẽ thi là fel mấy lâu mới tí khác cái chỗ ngày đó nha posta cái đó là lúc đó cái ta khan mà làm khách chụp niệm anh phật lầu cho nung làm khách chụp niệm các phật lầu tới về tầm mấy sẽ chắc là lúc này tụi mình chút khi mà trong cái ngày đó MotoGP rider hết chú ý nhau chứ là cho nên có vẻ là rider travel anh ngày khăn nhé khác chú ý đập lẽ mày à anh có mày nè cho nên phần đi đâu khăn nên moto journalist sản xuất campaign Olin's factory anh và đó thì ta cho nên Ducati thuru Olin scan lâu trẻ xếp mà Ducati hậu hiện in atong soccer hi chỉ đằng đâu xếp bị Olin xiêm anh lâu pa bị đằng pan về lâu ang chi thế thì atong right hand device anh pan khanin atong ron thut niệm pur khanin atam zo khi chu soccer kha thok lâu ang chu kan ita abam stop an tia rubber tia azuin so tu rubber chop khanin soccer zo par ang khan lâu thok ani mà sẽ Ducati ta khá chú khá tia right hand an engage so nu po at niệm pur to po khanin shock kha lo la thok thu Ducati ho ta bi kha Ducati i abbi kin Olin so hena request an pea an siam tir anita chuan kum khat le chan ve an patent ta kum khat le chan ve kha aral to chu wang chuan Olin spon an ron ilang chuak ta khovel pum shetin khá design khá Olin mang hậu đằng MotoGP team nghe company đằng khá ăn mang về thế rồi mà sẽ tu mang về đủ lớn tiền Olin kan tiếng anh mang về đủ lỗ cái tiền Ducati hiện anh một trên là thì chắc better engine chắc better ni lo pon anh chắc wheel chắc dễ là straight về là hiện mo khá chuan chu ba cái rider tăng khăn control ala ron petel về chắc ta thụt niệm kan mo soccer thok lâu lệ thok in car ka chu dang lom lu duk do ta ni a pe chon an kong ka chu tu ka ma reng big ma vek big silo to straight polish ma reng big silo wa chu ta tak chon control tlem te ron om bela khan advantage kha
อันนี้ advantage ซงแรงอันนี้เช็ดตัล advantage อมโปค่ะที่เหลือตามตักแข่งเวทีอ่ะส่วนKTM เห็น WP มาต้องส่งส่วนโอลินส์กันมองตามบิดอีกตัวมันมองเดือดโดนตอนนี้ช่วงส่งเตะ front hotshot device ให้ปนดูคาตีรถติดชวนเนี่ยช่วงจู่2027เห็นไปสักเวกโดนตาดูคาตีจริงๆเด็กน่าสวยค่ะกับผมเบียงเรื่องทว่าเทปโตเป็นคนละมาจันกันละมาจนดูคาตีเองมากันนี่แล้วว่าเทปโตเป็นมากันละที่จะช่างกันรอนไฮโชว์กับ technological advancement กันรอนเก่งรู้ตั้งหมดตัว GP อ่ะCOVID อินเอ็นน่าสร้างแบบมอเตอร์ไซค์ละจนอันนี้น่าอังเงิน prototype class อันนี้บอกว่าจนจุดจนนี้ช่างกันน่าตั้งแต่กันรอนเก่งรู้ตั้ง advantage กันในที่อันเชื่อเวลาเฮียนินมิน promote down จาระกัน advantage มินไปสักจาระตัวมาจนตัวน่า concession ซงอาจจะพอเฮียนินกันที่ตั้ง disadvantage เดียวนี่ตัวอาฮิจุดดิกตีอ่ะevery day ข้าง concession ในเราเส้นจนเฮติเตะทุกเทียนดูการที่เฮียนรอนพามิระวังมออะไรละมาจนนินmanufacturer ซงเตะเองอันนี้ไหนซงนั้น racing อัพมุนนมซงนั้นอันติดตานี่จุดจวนนินอามาโรจูดูการที่ตาจันนัดเวรจูมันเราลักส่วนนั้นไอ้ที่ซงมันลักตู้นะอันนักไก่ตุนนี่เสียแต่ข้างซงก็อันไปเวกโดนตาจนนักกุมจังอิน6 bike limit อันเสียนตาตัวไหนมอเตอร์ GP อ่ะดูการที่เชี่ยเห็น bike ปารุกันเนี่ยมาคัน bike ปารีสกันเนี่ย bike ปารีสอันนี้เละเทะเมียตัวเรานั้น bike ปารุกันอันเก็บตานี่ข้าพอข้าดูการที่รอนเอเทคน่ะอันนี้ที่จีเดลิน่าคันข้าติ่งซงเราดูตั้งข้าจนอันนี้เวนะจนพอเวทให้ตามโมนี่แล้วมาจนวกละเล่นเรื่อยตัวตาตุนซีซันน่ะแต่พอเห็นมีตังแต่พอหันแชมเปี้ยนเวสปุ่นน้องเดียวโดนมาเสะตุแต่เนี่ยแชมเปี้ยนโดนตุนละสิโดนตุนน่ะให้เอฟฟิเลียจนนั่นลีดเมกมาเสะพัดจักเฉากับไม่ดูการที่เห็นเห็นจู่กัลเฉาเซลดาตัวนี้ next season จู่ปุยแบบเวียโดนนี่ก็เสียเนี่ยหมดน้ำโดนvok le ni tina cho among phan ni chung ha rei ve tu pa ti ta ko จู่ ko ตั้ง cha แต่ ko จู่ yen to to เดลิกนาปอนอาศัยกันเนี่ยเอ็งมานี่เราอัจฉริยะกันรอนี่ร่างกายชัวเทโตปันชัว advantage กันนี่ตัดที่เสียเวลาคันนี้กัน advantage มันไปสักตัวเรียนมันละจ้าอัติยาอดีตเวทเขาจุกตีก็ขัดตาก็ชวนม จำเป็นตุ้มตัดตะกรันเบคันนี่อันนี้วางคันไบค์ประเดี๋ยวเดี๋ยวพอคันนี่ตาตัวน่ะจวนอันตาจวนขัดเตียงก็จะเทตัวเรามาเสียจุดที่รู้จนให้เอพริลเดปอนเอฟดักกันนนที่F1 style ให้พอสวยหล่อวิ่งว่านักกุมน้ำมาจนแบนแล้วปังจนละสวยแล้วเป็นกระเสียดักก็แค่ที่มีนั่นอันติเวเดอร์ตัวนี้อันนั้นดับจากเราไปที่ตัวเตียงให้ทุกนักกุมน้ำมาฮันแบนดอนกันดอนเราก็เช็ดแล้วว่าฉันก็จนแบนแต่พอคันสวยเวทว่าให้มีไงนิวส์อังชีเขาแต่พอคันจนละแบนแค่เราก็อันนั้นสวยดูการที่บิ๊กที่จะ motorcycle racing world แต่จนให้เราที่เราฟังกันกูว่าเดี๋ยวเฮ้ย MotoGP กันสวยตาตัวน่ะว่าสุภาพกันแต่พอตัวน่ะที่เขาเปลี่ยนตัวไม่ได้ตาก่อนจะเอ็งนี่มาเฉมนะตีเลยมาเอ็งที่เนี่ย restriction อันเป็ดเช่นตาอันนี้ตั้งแต่จนตัวน่ะอัน domination แต่พอให้ตัวน่ะดูการที่ SBK ว่าสุภาพกันอัน domination แต่พออันนี้ตั้งแต่จน production bike ตัวนี้มีเรา prototype อันถูกเข้า production อ่ะเสียมลุยงัดงำฉันจะ production งัดเสียการเท production bike ซึ่งการเทดีกว่าเสียมลุยเสียมลุยงัดงำคันนี่ถ้าตามโมเขาถึงให้คัดเกี่ยงกับแบรนด์ racing ตาในอินเดียคันนี้คัดที่จ้องเขาจะฝักเราที่เราดูการที่จุดคัดที่ว่า superbike ก็จน production base นี่บางคันproduction base เขาอัดบนต้นข้างไงอัดเขาอันนี้ตัวไม่โมเขาเตียงก็ชาเละมันตัวขั้นบิดอินเสียมเบสจนนี่อันชาเบสโอ้จนมีสิ่งที่พูดมันได้ขั้นดูก็ที่rear shocker ตรงกลางการสวยๆอ่ะจุดนั้นจนแต่ก็บางเนี่ยชุดสวยครับข้ามีกลุ่มเองติดเชื้อเนี่ยชุดสวยเรานางเองกลุ่มขัดเนี่ยกลุ่มนี้ก็ตาขันกันไปกันเนี่ยมันจุดเองก็มันจุดทักมาเสียเองเนี่ยนี่ก็เสียเราขัดเทียมมาขันจนจุดนั้นตักจนค่ะเนี่ยเกมส์เวลากันตั้งหวังตา
này choกันเป็นเสียว่าจานสักอันตกคันขัดเตียงแล้วแล้วกันหมดไปเดี๋ยวจะปนอะไรเป็นขโมยมีตั้งไงนะอะไรไทยแต่มันมีแล้วนะแต่มันเสียค่ะขัดเตียงเขามองงำสักแต่จางช่วยอันกี่เวลเลี้ยงช่วงแล้วว่าอ๋อขัดเตียง ก็ข้าโมactivate นั่นมีเขาตาอันดูนั่นแหละก็นราปนโลมังเทตัวมาแกสบายเห็นดูบาร์นนตีแล้วก็บัตรนประกาศมิสเตอรี่บัตรนให้เองอัตโตเบอร์ตีขัดอันที่เสียอินรินเซียกลิกด้วยขัดมี activate นะคะแล้วนี่เล็กหรอดูน่าเห็นกลุ่มขัดเนจันเวนเป็นตาเอ็งมาสวยโชคเที่ยงเราตาออลินส์กันกลุ่มขัดเนจันเวนค่ะเราตัวสวยโชคตัดสิmà sẽ tụi mình mong được cho người dân pro phát triển sôi sôi à nó cũng mà thầy đốn lâu á chú bảo cho tin không gì không được là tụi nó lâu thật ai có tỷ số chú Valencia khả năng sẽ phát triển lâu mình như cùng season mà sao tổ Valencia khả tụi nó right hay đi vào si bên chút tí khát tí ăn riết chút chút vào khăn kami tụi nó rồi setup lệ rồi thằng tôi lệ rồi zero sau lệ khá anh bị tổ lâu này anh bị đăng khen mà in đang ở bốn tổ tầm ok không đa thì chúng mo khát tí anh này lâu vào khăn bên này bên nó shoot lệ shoot trên khá right hayกันนุ่งอันตีเตียมkhănตกตีจะ shoot về ngay biết lâu khá sau còn khát lên để lâu nó thục chắc làนุ่งขโมประคัดถกต่อเบี้ยเราเนี่ยเขาจะต่อบุญเพย์ต่อไม่เราก็จะถ้ากันดูตกไม่โดนมีเนี่ยจากนี้ podcast chú ngay cả tôi đã ปิดngày nào mình chỉ ngay cả riêng hay phụ số em po muốn choต่อไหมครับเนี่ย อะไรกันก็ต ต่ ก อ ไม่ ไม่ กลั ต่ ว อมีจุงแล้วบ้านโอ้ยตัวเชฟเนี่ยเดี๋ยวดูตก โอ้ย ละ ตัวนี้นะ next race 是 Ascend เนี่ย Ascend 咗白天就等在冇嚟出近咁多เนี่ย podcast ให้เราภาคเลยละแล้วไง event จะจะ全都得等等咁緊路曲咩剛才播下網查飛過嚟跌出咩啊 Ascend 咗嘅好多啲好叻拜拜